A lam lo. Leitung nuam Zomi nu le pa pau la koma ko pe. An ciang in ang lam lam e. ZNTV live live kem pa mo mo kum. Ni a kia. Ai Zomite to ya ta ti ma ma top four teng le. I la siam masa ma to, i la siam masa te zong in tong kum khawm in a, zai awi khawm ding in a, kithawi hi man in a, nong etsak cian a dung in a, itna le zahtakna lianpi tawh ong zawn ing ei. In a, a masa in a, i program sung a ma to, Master of Ceremony, den ciang in a kipatna thu ong ngetsak ding in a, Reverend Thang Van, hi teng ah, i tuni tak i fundraise na tawh kisai, sum ngahnate, tua khit ciang in a special guest mate, special guest ya tuni tak a ei kiang a ong kihel thei ahi. Ma, Pu Go Hau. Tua ciang in a Sia Steven Mang. Tua kei lam pan Sia Lian, Sia Nun Lian in a, India lam pan a ma to, ong kihel teng. A banban in a, India lam pan in a, a technology lampang buaina ka neih hang un a group a tan a, a hong lukte li khen la Muang, Muangpi na khut hon li ko. I heutunu Lian Nun Cingte, amaute India lam pan in a Sia Go Hau lungdam kai tan in a introduction hon bawl phot ning. Ai ve. Na Asia gam a din tu zing ko US pan in a tu di tak i vai khempeuh ma to. Bangmah buai. Set van tuamtuamte, internet wifi te a kipanin hong kihel ding mimal kim khat ciat thupha hong pia inla, hih nasepna in a ka minam uh a dingin, mah awina a suah theih nadingin Topa in a thupha hong piaksak kim ta in. A kizang ding van le na chief guest te a kipanin a Topa tuni a kihel ding mimal kim khat ciat hun zatna, online pan a hong kihel ding mimal kim khat ciat hi nuntakna sungah nangmah hoihna thupha hong kilang lungdamna tawh Jesu Khrist min suangin thu ngen kong ki-ap uh a nungta Pa Pasian aw. Lungdam mahmah ei Sia Lian. Tu in a a ban in a mate, in tuni tak i vai tawh kisai GZL Indian mau i dinmun le a lunggulhnate uh hong gensak ding in a, ZA. Lungdam ei Sia. Khawvel pumpi a India region Global Zomi leng kha nih beisa in top kitelkhia in a, tua top four te Sian Muang, Do Sian Muang, Niang Nun Hoih, amaute kitelkhia in a, hong zin nading, Malaysia tan a hong zin nading pen ZAM mawhpuak ahih manin concert, online concert, charity concert kibawl in a, tua banah Global Zomi Lifetime Achievement Award, award tuamte, a telkhiaknate lakah India panin a, Lifetime Dam Hoih Cing, S Cing Nu, banah Sia Go Ci, TG Lian, Lamka a dinga studio kihong masa pawl hi. A phamsa Thangbawi Mangte le a phamsa le i posthumous award piak ding. Tua hangin a India pan hong zin ding mi 11 vel pha ung. Tua India pan hong zin ding mi 11 pen ZAA in a Malaysia tan a kuan le a ciah kik ding pen, a financial uh ahih manin a India sum in a ka hisap ciang un a, tengteng ka hisap ciang un a India sum in lak, tua lak li le cih pen India sum a a bei ding son ciang un a, i na hon theihsa mah bang un a India sunga i mihaute sumte a pai nading le a poimawhna pen i Zomipihte in na hon theihsiampih sa uh hi dingin a ngaihtuah in, i buai hang un a sumte tua lam a pai hi, buaina lam a pai hi cih pen cihtan i gen in a theihsiam huai dingin a, ahih manin a India sunga sum ka zon ciang un a tu ciangin a pawl tuamtuam, mimal tuamtuam le charity concert thum lak nih le sing giat kaikhawm thei pan ung. India region a top four te achievement award le, tua award tuamtuam piak dingte tawh mi 11 hong pha to ahih manin a, ahi kawmin kisuan lah thu zong hon pulak ing a hang. India i Lamka a om i mi i sate, tua ZNTV through a i sumzonna pen ZNTV sia i heutupa Sawm Lian tawh kithuzak in ah non panpih mai ding hiam ci-in ngetna na bawl ung. Kician mahmah ei Sia Nun Lian. Tuni a dena i maban khat zom kik pang ni in ah i heutu nute mah tawh hoihtakin hong tuk kik ta uh ahih teh khatvei nong mel lana nong nei kik pak ding na hia? Ok. Phone hon sak in la, cibai hon buksak o le i mi Zomite. Khenkhat a ding a ka lut masakna uh ahih hangin ah a buai zek om hi, ngaihsiam. Cibai. Hello. Hi, Mang. Hey. Dam maw, dam maw te maw? Lamka lasa ding zial ciangin ah thahat, thatho mahmah lai, Dam Hoih Cing amah dong na i Zomi te hon deihsak le. Ai ve, lungdam lai te mah tawh hih tengah MC Lia Lulun kia, Lia Sui Lun kiangah a phi ni ei leh. Aw, hih India ZAA vai tawh a nih veina kikholhna maw, kei a dingin zong a Zomi Global Idol lai-a hong pai no teng tawh zong kimu kha in ah lungdam mahmah ing cih a gen pen maw, hih India vong a pau a tel lo pang i om zenzen a leh amau India pan mi 11 hong pai ding ahih cianga amau teng i lamsap ding kisam ahih cianga ei USA lama teng gamdang ciah ciang, a tam a tawm hi lo maw, kihel ciat ni cih tua kei lam pan maw hong ngetsak ing cih hong gen nuam ing. A masa ciau zong ngai nuam mahmah ahih manin ah, i zahtak huai mahmah nidang tektek a, a minte uh i zakzak maw. In ah, a masa penpen in ah, S Cing Nu in ah, ama la hi zuak in ah, U Lian Lun Cing tua teng thum hi in ah, a masa pen S Cing Nu in ah khat hong sa masa hen la, Zuang Sial, Peng Pe Lep, tua khit ciangin Dam Hoih Cing in ah kikhen kei ni cih tua teng thum maw, khat ta in hong sa phot nading uh zahtakna lianpi tawh sam ni in. Ai zong maw, in ah U Sawm Lian zong live zong kikhak thei maw, hih a group ah zong en sak ing ei, lungdam ei le, lasakna teng muak phot ni ei le, hong nak zak nop mahmah ding hi. Singkua zankua a giak mawh gamva aw, na hiam? Nang ngaih no ngai a nau bang kap na hiam? Zuan sial peng pe lep zan cin maumau ken ka zuan, mau ken ka zuan sial tam na ding. Vai mit sing thei lo giak mawh nang. Ang nop mahmah maw. A kizom in ah lasakna ang neihsak ding in ah Dam Hoih Cing Zun. Khutbetna tawh muak ziazia nei le, ahi thei bangin Zoom sunga tengin maw. Luntaten ka ngei lo. Aw, zun loh gam lum mei in bawl lo zong, neih le lam nei lo zong. Hoih Cing, a mel zong tu dong mah khangno sitset lai a aw zong maw. In ah no dan a la siam tampi i neih khak lai manin ah mah ing. A kizom in ah Pi Lian Lun Cing tung panin ah kikhen kei ni cih lasakna ngaisuak ni ei le, khutbetna tawh muak ni ei le. Nim bang ka pianna Zogam nuam, kum sang za tam kivei zong le, melma singta za lai-a, na sak min tu ngei lo ding hi. Khen kei ni, kibang khen kei ni, ei lai zom sim thu khatin luang le. Ei mahmah ei maw, la sak nak nei Lian Lun Cing tungah nakpi takin lungdam hang. Mahmah, tuna a kizom in ah tu ciangciang maw, hih nunglam a ahi zongin tu ciangciang hih ZAA te a ding lam maw, tawmkhat pulakna tawmkhat hong neihsak dingin ah maw, thuneite zahtakna lianpi tawh sam ni cih tua hong gen ning ei leh, tua pulakna le thu tomno genna hong nei leh na ding un maw. Ken hong gen suak pah ding ka hia leh Pu Sawm Lian. Mate, tuni la hoih taka ngai, i la ngaihte, i lungla le ngei, i koi bang, hih zah a la ngaih, zawl la ngum ngekte i ngaih khak loh sau vei mahmah mate, kei bang tuni bel nuam a sa ngiat. Bang hiam cih leh, nidang a ka neu lai a, hoih salua kisa awte mate, cassette tua hun lai hi dan hi lo, YouTube dan hi lo in ah, cassette tawh datkhe kithun in ah la Ya, i heltunu, Pi Dam Hoih Cingte, S Cingnute, Kawlte pau dan le a sin latlat a mate, a ngai kha nak vak nop sa lua ing mate. A hehpihna tawh a share tawm sa pian lai ing ei mate, ong na share sak ziahziah bo. Hih zah a aw hoih Zomite i neih khak nak angtan huai hi ven. Kei bang tukum Zomi Idol, Zomi Lengthek kidem ding, a dem dingte sang excite zaw mai ing. Khite a judge ten kua pen a pia tam ci khong yin khong khol lua maw. Na na US ten, US te bawlte zong nak na siat lua ming mawite, mi thum kitel khe khin ta mate. Ina Thangbawite nak te hoih taka lai ngaih theih nadinga lamsap India pana pai lamsap kisam ei cianga khai le 50 100 tekin pang ding mate, a pang khinsa cianga zong a kin, Portland pan khong hita le kei ong thei ten kei kianga message ong khak thei hi uh te ci. Australia ah Pu David Khupson hi zel ei. Pu David Khupson, son kianga na om ina, hia Facebook ah zong kikoih. Pu Sawm Lian a kigen thei dia tua. India pan GK. A nuai ah pulak khe ngiat le hang zong mate. Khat veivei cianga, a na mu kha zong om. Ong pulak di ve buap le GPay piak nading tawm khat. India pan GPay na 874933. Ke. Hiap. Lianin, Vinun lianin ong gen sak kei mate, tua tenga na khak ziahziah un ci. Ina pawlkhat ong piasa temin, Australia panina i Pu David Khupson kianga a kipiate ong sim dih ni ngei mate. Pa Sun No, New Zealand panina dollar 50. Tua khitte Pa Peter panina 50. Alina panina 50. Ngana Nu Dimbawi, Melbourne panina 20. Melbourne panina 50. Tua tengina Aussie panina ong hi ni ei, US pan zong pel a kipia thei lo khawng sa vet kei vo maw. ZNTV Pu Sawm Lian tungah hi ta leh, kei kiang hi ta leh ong pia thei. Hih za la siamte i pahtawina in ah i sum i pai 50 pan 100 den ciangin zong sa late hi ta leh mate, hih heltuten la tua ong sa kik hen, tua la la siam mahmah, lengthe banga khuang kelhkelhte i kisam, a lang bang bel amau a na ngah khin, a hianga kisam veve lai ahih manin ah, i gam haksatna tawh ei le ei a pai ding pen thu baih lo mate. Tua hi ciangin hih za a la siamte i pahtawina siam ding hi un leh, la siamte tungah khaici tuh masak kul ahih cianga, khaici tuh lo a mawk po lo ahih ciangin ah, nia tu mahmah in comment ah zong na koih thei hi uh teh ci maw. Comment zong na etsak kawmkawm un la ken hia a US pan pai ning ei. Khatna ah Pu Kam Za Khai te innkuan khutbetna tawh ong na muaksak dih ve vua, dollar 100 ahi maw. Khutbetna tawh ong muaksak dih vo, heltuten zong. Nihna ah Pu ten 70 ci leuleu ei, dollar 70 mate khutbetna tawh ong na muaksak. A thumna ah Pu Thang En Khup te innkuan, Orange mate dollar 100 i cih tawm lo hi mate. A lina ah Pu Pu Lang Sawn Pau te innkuan Arkansas tenah dollar 200 ci leuleu ei. Khutbetna tawh muaksak leuleu dih vo. Tua khit Pu Zam Tua Kim te innkuan New York dollar 100 ci leuleu ei. Khut hong na betsak vo. Tu ciangciang US a kingahsa teng dollar 570. Nang na pau en nai kei le hong pau en in ci mate. Hiah la tu mun khawng a va pai le hang ticket te tampipi man ei ve mate. Ticket lei kul lo, en online pana hoih taka ngai ziuziau thei. Tu ziuziau sa ngai thei hi ciangin ah, heltute a dingin ah, 10, 20, 100, 200, a comment ah hi ta le, messenger ah hi ta le, phone panin zong hong na hopih thei hi uh teh. Hong gen nuam i ngei leh, ni neu, na hun ci leuleu ni ei, tun kua sam ding ahi a maw, kei bang bel zak nop sa lo mai ing tuni bel. Ai sang ia ding ei. Na sia mahmah, setback in zong kician mahmah, hi taka update ding khat om hi. Na tawm ci khat bel, lai pen hat pha het lo cin a break khat i la pak ding hia leh, bang ci i sa a leh. Bang ci. Pu Sawm Lian te, lai tawm, lai comment te ah, lai hat het lo cin a. Hi lai pen a thakin kipan pha leuleu ni in la mate. Minute 10 khawng, ko zong break hong la nung in la, tu ciangciang i ngahsa zong honpi khat om ei. Hong pai kik ding ka hih man un a mate. Koimah hong na taisan kei un la, no zong. Dam ei leh, den ciang kimu kik ni. Tua kong sak ding ahih leh Sisan Nam Nih cih la hi. A phuak pen Zogam Lalpu. Khamgam teng Zo tate le Zanggam teng Zo vontawite, samgi bang kikhen loin tui bang luangkhawm diamdiam ni. Kawlgam teng Zo tate le Vaigam teng Zo vontawite, khut khat tawi khe khat khai bang, mah bang pangkhawm liailiai ni. Singlamteh tung kikhai vantung tunno, Honpa Jesu sisan tawh, tungsung khat pan a piang Cimnuai tate, Zo vontawite, laizom khatte, sisan nam nih in hong gawm zo bang ding, i bang kikhen thei ding hi hiam? Zomite paunak ah khanbualbual kimang lo, ei le ei bawlin kimang bek ci. I khua i tui le i pau i ham i bei kung tua thu gen nawn kei ni. I tupna i ngimna toisak lo mailam saupi enin sisan tawh thu gen ni. I khua i tui le i pau i ham i bei kung tua thu gen nawn kei ni. I tupna i ngimna toisak lo mailam saupi enin sisan tawh thu gen ni. Khamgam teng Zo tate le Sanggam teng Zo von tawite. Samgi bang kikhel loin tui bang luang khawm diamdiam ni. Kawlgam teng Zo tate le vaigam teng Zo von tawite. Khut khat tawi khe khat khai bang mah bang pang khawm liailiai ni. Singlamteh tung kikhai vantung tunno Honpa Jesu sisan tawh. Tun sung khan pan a piang Cimnuai tate, Zo von tawite, laizom khate. Sisan nam nih in hong gawm zo bang ding, i bang kikhen thei ding hi hiam? Zomite paunak ah khan bualbual kimang lo, ei le ei bawlin kimang bek ci. I khua i tui le i pau i ham i bei phung tua thu gen nawn kei ni. I tupna i ngimna toisak lo mailam saupi enin sisan tawh thu gen ni. Sisan nam nih in hong gawm zo bang ding, i bang kikhen thei ding hi hiam? Zomite paunak ah khan bualbual kimang lo, ei le ei bawlin kimang bek ci. I khua i tui le i pau i ham i bei phung tua thu gen nawn kei ni. I tupna i ngimna toisak lo mailam saupi enin sisan tawh thu gen ni. Hello, hello. Ka lai, ka lai sai. Joyce lam zong kive lap ziazia ei. Hei, ZNTV page panin ah live kizom kik. Mate, dena pen technical problem om ahih manin ah, ko tawm bei khat hong break in ah tun kipan kik. La dena la sa pen i za hia? Nak ngaih hi ven mate, Muangpi Ngaihte hi zezen ei ve, a aw la ngaih, a min zong a beh zong Ngaihte hi lailai. Den ciang la hoih nak tam lua. I mi luite hia, Pi S Cingnute, i heltute, Pi Lian Lun Cingte, Pi Dam Hoih Cingte late zong om lai in um ngel ding mate. A nasia theithei a nung lamah hong om ding in ah, hih hehpihna tawh ZNTV page panin ah, heltute i sum, Malaysia pai a, sum a zon nading uh mate. Malaysia pai in ah kidem nading in ah lamsap kisam lai ahih manin tua ding in ah fundraising a kibawl ahih manin hehpihna tawh hong na share sak lai un. A ngahsa pawlkhat om khin ahih manin ah tampi tak kingah beh nuam lai hi. I heltute amau sum panin ah amau le amau kisai kul lo in mate. I paisak zawh nading India panin ah mi 11 a pai ding hi ahih manin amaute lamsap i ngahpih zawh nading in ah nang i share thupi ahih manin ah tun 111 in hong en kik ta ahih manin ah hong na share sak ziahziah un. Na bil tai mahmah ding hi mate, na lung hong nuam ding hi. Pasian min phatna late, gam ngaih late, na zaksak nopte na mention inla na share sak lehteh tuni pen la hoih mahmah, la ngum ngek vive ngaih ni ding ahih manin ah i na lung la dam ding, na mai la tai ding, na bil la tai ding ahih manin ah na share sak ziahziah vo. US panin ah sum hong kipiate zong den deuh ciangin ah hong update nung mate, tua khawl sung mahmah in zong sum honpi khat hong lut beh mate. No innkuante zong na khak, na piak nai keu le hia, Pu Sawm Lian ahi ta zongin ah, US panin kei hi ta zongin ah hong na message unla hong na khak un. Malaysia pan zong kingah den in ah gen kha thei lo mate. Australia panin ah Pu David Cookson in ah tavuan hong laksak in ah ama kiangah na pia thei in ah, hia, India panin ah GPay number i gen thei lai dia Pu Nun Lian, tua hong gensak inla, tua khit teh Malaysia Pi Sui Lun in hong gensak leh, tua khit teh aman ama deih danin hun hong zang to leh hi in ci. Ken tua teng ma lep pak ni ngei. Pu Nun Lian, India panin a nambat nong gen kik thei ding hia? I lai pen khat a thak a kipan kik ei te maw? Awle. India pan GPay number 8414874933. Ye, khat vei hon gen kik ning maw. 8414874933. Ke, Ni Neu nang Malaysia a hong gen in la tua khit teh nang program dan in hong makaih to tai. Okay, okay. Okay, lungdam ei le, sumvai tawh kisai maw, update na hong neihsak Lulun tungah lungdam mahmah hang. Tuna i Malaysia pana maw, a kipiak theih nading pen Go Khen Kap ci maw. Go Khen Kap hi na, a phone number pen 01043156564 maw. Khat veng gen lai ning ei le, 01043156564, a min pen Go Khen Kap hi na, tua tungah kicontact a kipia thei. Ina Malaysia panin a Pu Thang Boih Guite in zong RM100 hong pau an maw, hong kihel hi ci maw, tua zong. Wow, wow, wow. Thang Boih. Thang Boih maw, Thang Boih, Thang Boih Guite. Thang Boih Guite maw. Tua kiang pan RM100 kingah beh ci, tua kei lam pan hong tang. Zong ya khat an lak ning e. YouTube channel pan zong ki en thei ci gen ding mangngilh den den a zong mangngilh in a. Tun mate a thak a kipan pha in a, Zomi Thupuak YouTube channel panin a ki en thei hi ci maw. Tua in a diakdiakin India lamah na mel thei ta na uh om leh na gen un, tua YouTube channel panin a, Zomi Thupuak YouTube channel panin a hi lai pen ki en thei ding hi ci hi in cei leh. Lungdam ei maw le, tuna a zom in a la mah ngai ni mite, tuni bel i la siamte tampi tak om thei maw, kaih ciangin a la ngaih lam mah kipan ni in a, a masa penpen a hong saksak ding in a, Pi Dam Hoih Cing maw, Dam Hoih Cing, amah hong la sak ding ahih leh, Ci bang ka tel cih la ama tung pana ngai ding hi manin a, i vekin lawp takin maw khut betna tawh muak nei leh. Ama khit ciangin a na kiging dingin a, S Cing Nu maw, Duang Zen Ngaih No cih tua gel ngai photphot ni mate. Sianmang in tunnu sunggil pan hong kem a, Sencil mumno pan hong kem. mete, Pi Dam Hoih Cing a la, a aw zong khum mahmah maw, khum hiauhiau, zak nop mahmah mete. A zom in ah, Pi S Cing Nu tung panin ah, Duang Zen Ngaih No a ci ngai leuleu ding nei leh. Khutbetna tawh muang nei leh. Wow, siam in ci. Duang Zen Ngaih No tong dam san cim lo, et cim lo, ho cim lo, san nem no. Koi kuam sawl bang na hei hiam san nem? Lia sanggan ken na hi na ngai ve. Siam ei, siam ei, mate guaite. Zak nop le khum ngau ngau sam ei maw taw. Nel ngau ngau mawk. Hia a comment te bangin a Imphal a radio a nai 3 a, dak 3 a la kihong hong hi lo maw ci mawk ven. Heltu nu, PS Cingnu tawmkhat hong interview nuam mai ing ei. Tawmkhat a kingai hia. Amah zong om ai maw i live ah. A pawl a ngaite ni thei kei khak leh. Dena i honsa zong nang ngaih hi ven mate, zuan sial peng pelep bang kei bang. Radio a hong pai lian bel i bil a kingai nuam hi lian mai mate, neu a kipan hi ama le tun nang hia la hong sa thei mate, Pi Heltu nu, S Cingnu. Pu Hau Mang zong tawh na lasakte hoih sa mahmah ka hih manun mate. Amah e a na dam lai hia cih khat zong kong dong nuam hiang, mu thei lo kei te maw. Dam lai, Pu Hau Mang dam lai in, a dam lai maw. Nidang sangin zong amah zong hoih mahmah ei. Ok, tua le na lasak zawh kum bangzah sau vei khin a mate. Hih zah taka la nong sak kik hang na aw banga a hoihna kiam tuan hat lo mate. Nidang mahmah nong khuan velvel lai na thusim zong bel za theih nop huai ina. Hi mah ta se le i la hon ding tampi tak ei te, la bang kum a kipan sa a tutan hi le mate na lasak zawh kum bang. Nang ngiat la dong bang bang na kum. Neu kineu sim mahmah lai. Hi le zong ka sak khiak cu high school lai hi a maw. Sim mahmah ta. 80 le 80s lai hi ta ve. Kum 30 val ta maw. Pasian zara dam. Kum 30 val. Na sia ei, na sia ei, guaite. Hih ong dong pak hi ngei maw, kei ong malep. Bang hiam cih leh la siam sa lua kei cia ka theih nop luat khong a dong pak ei ve, kei ve a met lang maw. Hih zah taka la siamte lasak na ngaih nop uh leh Malaysia Global Zomi Lengthe kidemna na pai hamtang un mate, a phual a omte. Amaute tua teng a pai ding ahih manin lamsap ding sum kisam. Pawlkhat kingah khin, pawlkhat in ah ong piak sawm laitak om mate. Ong pia khinte ah khatvei ong gen pha ning, den a bel gen khin ta, ahi hangin ah a thak a kipan live kipan kik ahih ciangin a za kha nai lote a dingin ah a masa in ah Australia panin ong gen dingin ah Australia ah tu mahmah in zong Pu David Khupson kiangah na pia thei hi uh teh, ahih kei leh comment sungah zong ong na atsak thei hi uh teh ci maw. Australia panin a pia khinsate lakah Pa Sun No, New Zealand, kamcia, dollar 50, Siamah Sarah Nuam in ah dollar 50, Pa Peter Sum, Melbourne in ah 50, Tang Thang Khan Khai in ah Melbourne in ah dollar 50, Nu Dim Bawi, Melbourne in ah dollar 20, Pa Gabi, Melbourne in ah dollar 50. Tua teng ong pia khin in ah, tua khit teh US lam panin ah ong kipia khin teng maw. Den a a kisim khin teng khatvei ong sim kik ding hing. Khatna Pu Kam Za Khai te innkuan, Columbus, Ohio ten 100, Pu E L Kam Suan Mung te innkuan in ah 70, amau pen Houston, Texas a om. Tua khit teh Pu Thang En Khup te innkuan, Orlando, Florida ah 100. Tua khit teh Pu Lang Sawn Pau te innkuan, Arkansas te in ah 200, amau innkuan bang bel Zomi a cih nak leh pia khe leklek, pia khe leklek mate, ya Pu Sawn Pau te nungin zong ZWP te tungtawn in ah cycle khat ong pia khia. Pasian in a zah tampi in thupha ang piaksak ta hen. Tua khit teh Pu Zam Tua Kim te innkuan New York in ah dollar 100. Tua teng a bek a dollar 570 mate, tampi tak update om khin ta, a hiang tuate ong sim nai lo ding, den a ka simsa teng uh 570 hi in ah, tu mahmah in ah comment ah ong na at thei hi uh teh, ahih kei leh Pu Sawm Lian kiangah zong text thei in ah, kei kiang mahmah zong gen thei hi uh teh, ci ong gen phapha nuam ing ei. Comment hoih nono te tawh tha pia ni mate, i heltute, Ni Neu kiangah hunte ap kik ni ei, lungdam. Lungdam ei maw, sum ngahte hong update sak, Pi Lulun tungah zong lungdam. Ina, a pia nuamte a ding a nuai ah a link om maw, dena ang kigen khin mah ban Malaysia pan zong kipia thei, Aussie pan zong kipia thei, India pan zong kipia thei, cih ken a thakin hong zasak ing ina. La mah ngai phot lai ni mate, tuna la dawng nih a kizom in hong sam ning maw. A masa ina kong sap ding ahi a leh, ZAA panin a winna hong ngah i sanggamnu Niang Thian Ngaih tung panin Aw Itna Zogam ah a cih la ngai masa ni ina, amah a khit ciangin a na kiging ding ina, Pi Lian Lun Cing tung pan Muikhua Zing a cih maw, tua gel a kizomin hong sak nadingin zahtakna lianpi le khutbetna tawh muak nei leh. Wow, wow, wow. Kon lasak ding ahih leh Aw Itna Zogam ah a phuaktu Sia Pau ahi. Ho nem sim thu mah bang pan ve. Ka gam, ka nam liangvaite, lai sung gilkial thuak a thumte vang, pheiphung suang veng Zogam suk le to a. Aw itna Zogam ah, aw thudikna Zomi siang ah, aw pankhawmna mi zalai ah, gamdia phattuam ngaihna Zo nei ah tham den hen aw. I laizomte melhon mah uh hiam? Laitak sim thu lel uh hiam? Dawhzel ning e kha ka pham dong hi. Zo leitung sun ni bang a tan nading. Aw itna Zogam ah, aw thudikna Zomi siang ah, aw pankhawmna mi zalai ah, gamdia phattuam ngaihna Zo lei ah tham den hen aw. Thangho Liandote uh nau bangin kop lai puan bang zong khawm ciat leng, sim lei a mi za tam lai a, ni bang lunin lawi bang i thang ngei ding. Aw itna Zogam ah, aw thudikna Zomi siang ah, aw pankhawmna mi zalai ah, gamdia phattuam ngaihna Zo lei ah tham den hen aw. Lungdam ei maw, na sia mahmah ei leh. Niang Thian Ngaih tawm khat maw, i kiho kawm thei dia. Tawm khat mai lamah mun nong na dia, a mai lamah. Hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello. Tua le nang na minpi pen Niang Thian Ngaih ci le, mipite nang ong sapna pen bang tawh ong kisam ding, na minpi mah ong kisam maw, ai ke min dang na nei hia? Ka min tak Thian Ngaih mah. Na sia i mate. Ina nang pen mate hi ko USA pana ong pai ding maw. Ming Mawi tawh zong unau bang sitset nai ve maw. Nop ci mahmah ding na aw la kibang, na mel uh zong kisun lailai maw, la zong siam tuak mahmah, na aw zong hoih mahmah. Ina kei mimal in zong mate na hang ina ong angthang pih mahmah ing cih tua ong gen nuam phapha lai ngei maw le, lungdam mahmah ei le. Tuna a kizom ina i zahtak mahmah hi Pi Lian Lun Cing maw, ama tung pan ina, Muikhua Zing cih la maw ngai hi manina mipi lam panin khut kan na tawh muang nei le. Ka zawh man tua interview tawm hi leng ai ve maw. Cing. Tawm khat i kiho thei ding hia, thudot nopna khat hong nei veng aw. Dong khia uh tampipi. Mipi ten zong maw, hong mu nuam ding ahih ciangin ah. A kingah dia. Ei, oh. Nang pen la siam mahmah mawk ci leng mate. No innkuan sungah mi bangzah bang la sa na om? Ka tanu Gloria in zong sa. Gloria. Oh. Ka tate. Tua le a limlim in nang tun kum bangzah pha ta? Kum 57 running hi ta, November ciang a 57 pha ta di. Ka lai sai, tu ciang dong mah na aw hoih mahmah sitset lai maw, na mel zong hoih sitset lai maw, kena tu khawng bangzah na nei ta? Bang e? Tu khawng bangzah na nei ta? Tu bangzah nei ta? I Gloria a patin maw, ta thum nei in, tapa nih tawh khat nei in. Tua i ka tapa lian pen in tapa khat nei. Ka tute bek a li ta. Aw, hi mawk maw, na sia mahmah mawk ci mate. Tua hi leh nang bang, nang na khangno lai kum bangzah pat pan la na sa? Ka lasak pat kha 80 a khawng pat hi di hiai high school ah maw. Siam pi khawmpi khawng a kha school unit min khawng in ah ka na sa a, huai ciang ciang a kipan to in ah ka om a, stage kon luah taktak cu 84, 85 a pat khawng a kha All India Radio khawng a lan kum pan ing a maw cia. Huai stage kon luah pan ka hi. 85 a pat khawng in maw. Na sia mawk ci mate, tu dong khawng na aw bang hoih sitset lai maw. Tua le hi nang i na lasak khempeuh lak pan maw, nang le nang tha na kingah penpen, ahih kei leh mipi tawh maw na ki-connect na pen la bang ai tam? Kei ka thangahna pen bel tu Pathian in ah hun hoih hun pha hong pia thak in, ka pasal tungtawn a Pathian in hinna thak hon pia cin hi maw. Kha lam a khanlawh hi tak ka mu a. I la tampi le ama tungah ka na phuak a. Kha lam Pathian la bel ah i hiai Pathian phatna la bel la tampi ka lungsim hong khoih maw, kei hon pawl om in. Hiai a social lam a ci ni, social lam a bel hiai ka la phuah tua Mui Khua Zing Kuan cih pen kha mi tampi in ah hon na la ngaihnat sak ua. Kei le hiai kha ka pasal ka itna huai a haksa i gam le nam a dia, i gam le nam i pai a dia kuan tung a, gam le nam a dia pai dia, i nam a ding a a kuan khiak a, i nam sepaih hong phuh khiak nading ua kalsuan khia dia a kuan dek a, haksa sa mahmah a, i bangci dia, i thawmhau kisa lua, ama it lua a kuan khiak di phal lo hi lele, i gam le i nam poimawh hi ciang a, khelah tak a, khiak lah sim thu lel zo lo ang lai a pom veng ka cia, khelah zo, khelah lua in gen di dang thei lo va kawi ing a, va kah khum mai mah ka hi a, huai a ka la phuah kha hiai kha. I mipi lei khuatang in le hon hlutpih mahmah uh maw, hon ngaihnatpih uh. Ken le gam le i nam a ding a ka contribution thupi pen kha hiai hi mai. Lungzuan sial lo phamna dong hong tung zong i gam a din hun lo lai hi ci ni ka na ci a. Hiai kha hi a. Ka khalam din ka bel Pathian la i hong lungmuangsak, ka khalam dinmun hon cawm mahmah, hon vak mahmah, khalam la tampi, Pathian in hon polhna le tampi om ahi a, huan ah i hiai ka kipak mahmah hi. Tu in zaw hondampa migian bang hon it pan ka lau kha hondam ta hi. Kipahna ka neih pen Jesu hon piak ahi cih kha. I ka paipih Pathian tawh ka kituahna lapi pen ahi a. Hiai i social lamah i gam le nam tungtang a bel tua Mui Khua Zing Kuan kha. Ken le ka lungsim tawng denga ka na phuah maw. I nam tangin zong hon ngaih thupipi ci mai ni, hon ngaih natsak mahmah uh la khat ahi. Lungdam maw, kipak mahmah hang. La pen nang a phuak hi pah lai mete. A hunin hon puakhia, a munin hon puakhia i cianga dim luat ke mai mah dan kei ve. A lai sai. A din mun hong ka hong pawt mai. A din mun ai din lo phuak ut ci lele a la di om lo. A din mun ai din cianga hong pawt ke mai mah in. Mai hi ve aw. Mawk cianga. Pah nai tua cianga le maw. A la hong pawt. Hoih mahmah maw, kei mete dena Mui Khuazing bang nang phuah hi pah lai maw. Nang phuah hi, nang sa hi lai, tu dong Topan cidamna hong pia in mete. Nang bang tuna Malaysia kibawl ding Zomi Lengthe ah hih Long Life Award te ngah ding cih na zak a nang bang na ci a, na lung a dam hia? Lungdam cih bang cu gen di dan om lo. Topa thupha hi ka ci a maw. Ka ngaihtuahna te om in cin. Pathian hong zaw Topa lemgel a kizen kim vel vek cih i Bible a muh kha uai. Bible cang ka lungsim pah ngiat in ah. Khang bel kei, ka tate neu lai khawng a hon na cial kha hi leu cin kei hong hawh thei lo di maw. Khang bel mo le nei ta, ka tapa in tu, ta le nei ta. Nawtsiat dia, zinsiak san dia le i innsung lunghimawh huai nawn lo, i tate lunghimawh huai nawn lo, i cianga Pathian zara pi bang kihi ta i cianga kha. Aw, Topa na kizen kim vel vek, Pathian lemgel kizen kim vel vek cih ka lungsim a hong lang pah in kipak mahmah. Hi Malaysia Zomite, tuipi gala sap gama om Zomite tengteng tunga kipahthu gen ka hi. Na thupi genna uh kha manpha lua. Kipak pen hi. Pathian in a le hun vualzo hi aw. Le lungdam mahmah ei, hih banga maw kong dot khempeuh nong dawn zong lungdam mahmah. Ina tuni a hih lai pong en khempeuh maw, hih a zahtak huai mahmah ei mi, ei Zomi sungah lasate ci mai ni maw. Tu tunga Global Zomi Lengthe kidemna pen a neu pen pan a lian pen dong om ding e maw, ong nopci mahmah ding. A diakdiakin ahi sanggam India te a dingin a ong pai nading uh maw, mi 11 tak ahih manin a lamsap a kisam uh hi na zong piaktak sa mahmah mah ing maw. Tua ciang tua lai pong en khempeuh in zong na kiphal zahzah uh mate, ong piakhia un cih kei lam pan zong ong etsak phapha ing. Lungdam mahmah ei maw le Pi Lian Lun Cing, nasia mahmah ci, na la zong hoih, na aw zong hoih mahmah, la puak thei lai, hampha ong sa mahmah ing cih kei lam pan ong gen kik lai ning maw. Lungdam ei le, tuna i ma banah zom to ni na, tuni hih i live ah special guest ding khat a i sap ahi maw, Kawlgam panin a ong kihel thei Sia Steven Mang, ei Zomi sungah la phuah la siam, la sak lah a siam mahmah Sia Steven Mang zahtakna lianpi tawh sam phot ni mate. Hello, hello, hello. Tang bang dam maw, Zomi? Dam ciat hang maw? Tuni a diakdiakin a India region a om i Zomi Lengthe tawh kisai a kitelna ci ding maw, contestant kitelna kia hi lo in a, tu tungin a Global Zomi Lengthe 2025 ah maw, awards tampi piak sawm i hih manin a, tua sungah diakdiakin a i legendary singers ci ding maw, legendary artist ci ding maw, i mi masate maw, pahtawina, Zomi sungah i mi masate pahtawina zong piak sawm i hih manin a, tua tawh kisai in a hon khat i telkhiak ci ni maw, i zahtak mahmah, i it mahmah le pahtawi huaisak mahmah hon khat i telkhiatte lakah India panin a i tengah tu mahmah hong pau ahi Pi Lian Lun Cing ahi zongin a, Pi S Cing Nute, Pi Dam Hoih Cingte, Lifetime Achievement Awards i tengah U Go Hau ahi zongin a piak sawm i hih manin a, tua tawh kisai in banga fundraise na ci ni maw, tua Hun khat i gel khak pen, banga ZNTV mahmah zong thupi hong sa ing. Bang hiam cih leh nei haksa lua mahmah uh in, nei lo lua uh in ah, haksa lua mahmah uh in ah, genthei uh in ah, tua ci, tua ci in cih lam hi lo zaw in ah, i ki bangci dia nai sepkhopna, i ki-itna, i lahna tua pen, tua ngaihsutna, tua idea pen thupi sa zaw ing. Tua lungsim pen thupi sa zaw ing maw. In ah, ZAA in ah mawhpuakna hong la hen la ci-in ah hong brainstorm mai leh, leh a ngah luat ding uh hi napi in ah, ZNTV in hong lunghimawh in, ZNTV in ah, bangci dia inntek pan hong la in ah, hih bangah hih khop pen, hih Global Zomi Lengthe nasepna tawh kisai motivation khat maw, kithat, kilawpsuahna khat zong om sa ing maw. Tua ciangin ah hih Global Zomi Lengthe tawh kisai a, bangci dia, hih i hihna in ah, i fundraise na in ah bangci dia, hih nasepna pen, still processing maw. I nasepna pen kitat lo, kitatsat lo, a kizom toto ahihna hong musak ahih manin ah, ZNTV tungah zong nakpi takin ah i lungdam hi. Pu Sawm Lian mahmah, hong hanciamna le amah i deihsakna le amah i gelsiamna, vaihawmsiamna tawh i hun i gelkhak zong, motivation program khat hi ci-in ah ngaihsun ing maw. Kithak kilawpsuahna, tua khat nasep khat zong hi ci-in ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua ciangin ah, hih teng fundraise na tawh kisai napi Lulu na hi zongin ah, MC hong sepsak, Ni Neu, Sui Lu na hi zongin maw, nakpi takin ah lungdam. In ah tuni, ka gen nop bel tam peuhmah in ah bang gen ding ka hiam ci hi lo zaw in ah bang gen lo ding ka hiam ci hi zaw maw. Bang ka gen kei zaw tam ci, ka gen loh ding a ngaihsun hi zaw ing. In ah, thugen pen gen gen leng nuam mawk in ah, ahih hangin ah, i hun in zong hong cin lo ding ahih manin ah, kei pen 2000, Zomus pen a kiphotcil pen 2000 kum maw, 2000 kum a kiphuan hi in ah. Ahih hangin ah ZAA, Zogam Artist Association pen, tua ma tham in ah, a kum ciah ka tel lian kei a, tua ma Zomus sangin ah upa zaw tham, senior zaw tham ding hi ci-in ah ka ngaihsun hi. Tua 2000 kum ma tham in ah, ZAA in ah album bangzah hiam khat hawmkhia khin in ka mu a. Tua hi in ah tun ZAA le Zomus na sem khawm a, khut kilen khawm a, global a huam a, hih dan a khangthak lasiamte, pattahna nasep pen, 2015 kum, 2015 kum a panin ah i pat hi. In ah Pasian hehpih Cing Ngai Lian te, Cing Ngai Lian le, lawmnu min ka, sorry. In ah, Tawng Kim, sorry. Kim, amau gel, kitel in, ahih ziakin ah visa ngah loh manun ah inn pan in ah pai thei lo in ah. Cih dan hi in, tua season 1 kipan a, 2015 kum in, USA final kibawl hi. Ciangin ah, ZAA mah tawh mah kipang khawm to in ah, sem khawm in. Tua ciangin ah, season 2 na 2020 ding hi ah, 2020 a pen, hi COVID hang khawng tawh, buaina khawng tawh mom, gamsung buaina, a diakdiakin Kawlgam bangah, buaina, gamsung buaina, kumpi lam buaina hong om ahih manin ah, hi season 2 pen kizom thei nawn loin, a koikoi ah, a lockdown khawng om ciat ahih manin ah, 2020 kihih thei loin, 22 ah kihih to in, tua a pen, final pen koi teng ahi ding hiam ci kikum in ah India Lamka ah ahi hi hang. Tua tengah Mangnun Mawi, Mawipi in ah a winner hong ngah hi. Tua hi in ah season 3 na ding pen 2025 ding hong hi ahih manin ah tu in ah bangmah lo kal in hong tungto ziau in ah tu in ah a kithawithawi i hi hi. Tua tawh kisai tu tung in ah diakdiak in ah hih Global Zomi Lengthe cih pen tu tungah a min Lengthe cih i puaksak hi a. Bang hangin a Lengthe puaksak i hiam cih leh a beisa i zat pen Idol hi a. 2015 kum pek a kipan in ah season 1 i bawl ding a kipan in zong kikum khin in ah makaite, hih tengah U Nun Liante, S. Pau Gin Muante cih khawng, U Thuama. Tuni-in a phawk mahmah hang ei U Thuama, amah i damlohna ziakin ah meeting hong tu thei lo ahih manin ah amah zong phawk mahmah hang. Thumna phawk ding hi hang, thungetna phawk ding hi hang. Liphiat hong ngah kha in ah, stroke hong ngah kha in ah, ZA President U Thuama phawk hang. In kikumkum in hih Idol cih pen ei kam hi lo, ei laimal hi lo in, Idol i cih in pen mi a i va kawm, i va khelh maw, i va kawm zual ahih manin ah, ei min mahmah tawh om thei le hoih dih hi vaw kici ci in, ahi ziak ah a min dih kha kingaihtuah guih thei lo suak maw, 2015 kum a season 1 a, tua dan a bangbang hi le Idol cih cip to photphot ni kici in, Idol zong a sia hi zenzen lo maw, Idol cih pen outstanding, ahih kei leh people admire cih khawng maw, mite pahtang mahmah, outstanding mahmah, mite i thupi sim, mite tungah a leng outstanding, a pahtawi huai, a pahtawi tak, a lapsang tak a ngahte cihna hi maw, Idol pen i theihtheihsa hi. Tua hi in ah tua pen Idol cih a hoih lo hi zenzen lo in ah, mi a hi in ah ei kam mahmah, ei laimal mahmah nei thei leng, ei own mahmah nei thei le hang, ei mupai mahmah nei thei le cihna tawh kingaihtuah tua in ah, a min dih kithei zok lo, kingaihtuah thei zok lo in season 1 hong zo, season 2 hong hi nawn. Huai ah le kigen thei tuan lo, kikhek thei tuan lo in, kikum toto lai in ah, huci kawmkawm in ah i makai a diakdiak in ah i saptuam lam, pawlpi lam a, pawlpi ka cih ciangin church maw, saptuam lam a i makaite bangin, pawlkhat bangin ah Idol cih pen Bible student ten thei ni in ah idol worship cih khat om in, Lai Siangtho lui hun lai khawng a idol worship a cihte uh pen milim biate cihna hi in ah, tua milim, tua idol worship cih kam tawh hong gen ciangin idol cih pen kammal zong bangci dih a idol worship cih hi in, idol min limlim khek thei le bang a ci tam maw cih khawng gen ciang un. Ahi ziakin idol i a khiatna pen, amau i hong cihna pen le ei zatna pen bel a kibang hi lo hi maw, a kituamtuak hi in. Ahi hangin ah a khiatna bel tel mahmah uh, ahi hangin ah a min mahmah, ei min mahmah i thei le bel hoih ding hi cih khawng idea zong kipia om in. Huci kawmkawm a kingaihtuah toto in, tu tunga Lengthe ci leng hoih ding hi cih khat ngaihsutna kinei hi. Tua Lengthe cih ciangin ah i pu i pate in ah lasak lam a gingkhia thei, ahih kei leh a aw suakkhia gingkhia cih a hoih mahmah, a zaknop mahmah, i bil hong vut mahmah, i nuntakna hong sukha zo khat ci ni, hong vut teuteu zo khat a gen uh ciangin ah Lengthe ci in ah na na gen uh a, Lengthe bang zai hoih siam cih khawng, Lengthe bangin ah khuang kelkel cih bangin ah na na zang uh ahih manin ah, tua pen ei mite a ding, ei Zomite a dingin ah hih pen a sang penpen la, hih sa a gingkhia lamah a sang penpen, a sang penpen, high quality ci ni, a top a i koih ahih manin ah, Lengthe ci ni ci in ah, Global Zomi Idol ci a i cih pen, a idol mun pen la khek in ah, Global Zomi Lengthe ci lehang lem mahmah hi lo hiam ci in ah, tua dan a idol mun kikhek in ah Lengthe a kiguang hi. Tua hi in ah, tua tawh kisai bang mi pawlkhat, mipite pawlkhat kibuai ci zong hi kei in ah, dotna khawng zong om ngeingai in ah, tua pen a buaihuai het lo thu khat hi cih tuni in ah hih tengah mipi mahmah in a zak ding zong hong gen phapha nuam hi ing. I in ah, Zo Lengthe bang hang a kici lo hiam cih khat zong hong om kha maw, tua zong hong om kha in ah, tua pen mi pawlkhat in ah Zo Lengthe pan ah Zomi lengthei a kikheksa hi hang maw. Tua hi zenzen lo hi cih tua hong gen nuam ing. Lengthei pen The, ama min taktak pen The hi lel hi lai na maw. The hi a, Lengthei hi a. Tua pen i gen, lakam a i gen toh sawn nuam ciangin ah Zo Lengthei a kici hi a. I zatna a tuamtuam hi maw. Zo Lengthei, Zo Lengthei ci a a zang a la a sa zong om hi hang. Lengthei a ci a la a zang zong om hi hang. The bek ci a zong a zang la om hi maw. La phuak om hi hang. Tu nawn a zalna the bang hawm lua e maw cih khawng, the bang hawm ta cih khawng maw. Siansung the bang hawm ta ding a maw cih. Siansung the bang hawm ta ding a maw cih. Siansung Zo Lengthei bang hawm ta ding a maw cih sese kul lo hi maw. I zatna in sai lel hi. Tua hi na, U Pung Khua Thang bangin ah a la phuahna ah, Lengthei bang zai ka siam lo zong ci lel lai maw, Lengthei bang zai ka siam lo zong, i zatna in a sai hi lel hi maw. Tua hi na buai luat nading om het lo hi maw. Tua hi na, Global Zomi Lengthei. Tua hi ziau hi maw. Zo Lengthei pen Zomi Lengthei a kikhek hi zenzen lo hi cih maw. Tua mipi in zong i theih kik mahmah dingin ah tua hong gen beh nuam hi ing. Tua hi na, hih Global Zomi Lengthei cih pen Lengthei banga khuang kelkel siam Zomi cihna hi lel hi maw. Zomi Lengthei cih ciangin ah Lengthei banga zai hoih siam a khuang kelkel Zomite cihna hi a, i focus nop taktak pen bang hiam cih leh a Zomi hi hang maw, a mite hi hang. Tua a the hi zenzen lo hi maw. Zo Lengthei cih ciangin ah, hua tenga the a hamham khat hi lel lai ve. Zo Lengthei. Aw, hua Zo Lengthei khuang ei cih maw. Zo Lengthei la khuang khuang ding a maw cih cianga pen a Zo Lengthei a the ngiat a gen hi maw. A the ngiat a gen hi. Zo Lengthei hua tenga khuang khuang lai ding a maw, ei, kei ka zo sin lai a na sang e ci. Tua gen hi a. Tua kisai pen buaina om het lo hi, buaina ding om het lo hi cih tua hong gen nuam ing. Tua hi a, Zo Lengthei, Global Zomi Lengthei Season 3, tuna Malaysia a bawl ding hi hang. July kha 29 ni Grand Final ding hi a. Tua ni pen Zomus i a kiphot ni lian hi a, kum 25, 25th anniversary Zomus tawh zong kituak lian ding hi. Tua hi na, hi 25th anniversary zong tawh a bawlkhawm ding hi hi. Tua tawh kisai na, i minam sungah i legendary artist te pahtawina pia nuam hi manin ah, tu tungin ah i Lifetime Achievement Awards hon khat piak dingin a gel hi hang. Kawlgam sung hi ta leh, gamdang ah US lam tuipi gal lam hi ta leh, tua ciang India a om i mipih sapihte lakah ci-in ah a teelkhia, hon khat a teel hi hang. Guitarist lamah, hi tengah U Go Hau, tuni dong mah guitar tum in ah Lengtong panin ah mah hong om thei ahih manin ah, Lifetime Achievement Awards U Go Hau, guitarist, Zomi sungah guitarist a piak sawm hi hang. Tua ciangin ah artist lasakna tawh kisai in ah hi tengah Pi Lian Lun Cing te, Pi S Cing Nu te, Pi Dam Hoih Cing te, tua ciangin ah Muana, tua ciangin ah Thang Bawi cihte zong amau hong nusia khin maw, hi in ah amau zong awards piak sawm hi hang. Amau bel tuni dong nusia, a nu hong nusiat dong mah uh, banga la tawh a kinah vo ahih manin ah ci-in ah awards piak sawm hi hang. Tua hi in ah tua tawh kisai in ah ei teng hih bangah kimukhawm suak hang a, i tutung peuhmah i mi masate maw, i mi masate pahtawina hun nasia takin ah zang ding hi hang cih ngaihsutna kinei in ah, makaite in zong kilungdam mahmah, ki-angtang mahmah hi dan a, pahtawina hong pia kha ding ka hih manun ah maw, pahtawina hong pia kha ding, hong pia kha thei ding ka hih manun ah lungdam mahmah hi ung, no hangin ah angtang mahmah, kipak mahmah hi ung ci-in ah tuni a hong tu thei U Go Hau ahi zongin ah, Pi S Cing Nu te, Pi Lian Lun Cing te, Pi Dam Hoih Cing te in ah nong sansak ding uh, no hangin ah ko pen angtang mahmah hi ung. Ka nasepna uh, makaite in ah ka nasepna uh pen no hangin ah, bangci le, we are proud of you. No hong kisak theihpih, hong kipahpih mahmah hi ung, hong lungdampih mahmah hi ung cih tua a thakthakin hong gen phapha hi ung. Tuni in ah den a ka cih mah bangin ah, sum le pai haksatna nei kei lua mahmah ni uh teh, ahih kei leh haksa lua uh cin cihna lam hi lo zaw in ah, i kizopkhawmna, i pankhop theihna, hih banga vai hong sai ZNTV tungah zong thakin nakpi takin lungdam. Hih dan ah i gel pen, kei ka sun mang ci ding maw, ka lunggulh mahmah thu khat hi a, diakdiakin ah India lamah om i mipih sapihte le Kawlgam lamah om i mipih sapihte bangci gawm tuah ding, bangci le meeting tukhawm a, bangci le Zoom khat sungah tukhawm thei ding cih pen, ka neu tunga kipan a ka lunggulh khat hi. Bang hiam cih leh kei pen Lamka khangkhia zaw ing maw. Class 5, tan 5, tan 4, tan 5 panin ah Ebenezer Academy ah sang kah to in ah, tan pawl 10 dong om in, kai in ah kum 8 sung, kum 9 tang bang Lamka a om hi ing. Tua ahih manin tua sung tua panin ah, 96 ah gambuai tawh kituak lian ahih manin ah, tua khawl in ah, tua panin ah Tedim lam a paito in Lai Siangtho sang kah hi ing. Tua ciangin ah hih ci-in ah hong ban gen leng, U Mimin Baite in ah a la hong tho in ah, hoih sa mahmah ka hi ve. A la, ama album te. Tua ciangin ah Gloria in ah la hong tho in ah, den in ah Pi Cing, Pi Lian Lun Cing in ah hong gen in ah, a tanu Gloria maw, Pi Lian Lun Cing tanu in ah, ka hun le nite nang din zang ning e Topa, khuavel in hong buaisak zo nawn lo ding ci. Tua late pawl na na za kha, line tungah na na za kha ka hih ciang uh hoih sa lua mahmah in ah, ka lungsim ah sim le mal a om Zomite gawm tuah theih nading lampi pen la tungtawn pan ah hi thei ding hi ci-in ah ngaihsun ka hih manin ah, Lamka lam ah ka ciah ciang a, Pi Lian Lun Cing tawh va kimu ngiat in ah, i Gloria album Kawlgam lamah release leng hoih ding hi ve aw ci-in ah va kikum in, au ci dan a nong hih theih takin a hoih lua kei dia ci-in kikum in, a master copy bang tawi in, a cover khawng cia tawi in ah ka hih theihna zahzah a Kawlgam lamah na na dubbing khia, na na record khia in ah, tua dan a na na hawm khia in, Kawlgam lamah tampi mah kikhawng maw, tampi mah kikhawng khia. Huci dan mah in ah, U Mimin Baite late cih khawng, tua ciang Muan Lal, tuni hong om thei kei in ah Muan Lal late cih khawng a tuamtuam ka hih ci dan a kizopna om theih theih nading a, tua dan hi in, U Pum Khua Thang a la album masa penpen, Phatna Luangkhawm album masa penpen khawng tua dan a hihsak in, bangci dia kei hanciam theihna tawp a, tua ciang hiah U Nun Lian late zong maw, U Nun Lian late zong ci dan a ka na hawmsak cia, pua in hih theih sunsun a uh ci dan a sim le mal a om Zomite gawm tuah theih nading a, ma na na pang in, ahi hang, ka hih theih sunsun ci ni maw, a tam lua bel hi lo ci ni. Ahih ziak a i pau le ham mahmah tua i lai nong gawm tuah in, tu ciang bang a Kawlgam lam a biakinnte ah ci ni maw, U Thang Pum Khua Thang late bang worship la ahih manin a nakpi tak a kisa in biakinn tengteng, Kawlgam kia hi lo in ah, Kawlgam lam a om Zomite omna diakdiak in ah overseas tuipi gal ah biakinnte bang ah kisa ziahziah maw, tuate a khaici khat ci mai ni. Hua pek ka na hanciamna khat zong pha kha sa ka hih manin a nakpi takin a angtang kisa in ka lungdam mahmah hi. Tua hi in ah, thu in ah la hi, la hi cih thu hi ci hi hang. Ahi hangin ah thu pen i genkhiak ziau hi a, la i genkhiak ziau hi a, a kammal bek hong suak hi. La i cih ciangin ah i sakkhiat hi a, a tune hong om, melody hong om, harmony hong om in ah tampi takin ah thu i gen ziau sangin ah, bangci dia effective zaw ahih manin ah la in ah i minam sung tu ciangciang hong sak le khang a om Zomite pen hong gawm tuah mahmah sa ing maw. Tua hi in ah i la lam tawh kisai a tu in ah global a huam in ah, sak lam a om i mipihte le khang lam a om i mipihte kigawm khawm thei a, la sa khawm a, tua bang a platform khat a ding khawm thei a om i hih manin ah, hih pen nidang a i ngaihsutsut, i sun mang ci ding maw, i lungtup i ngaihsutsut, i lunggulh mahmah nasep khat a sem kha hi hang ci-in ah nakpi takin ah kei tha a ngah hi ing. Tha ngah lua ka hih manin tuni dong mah makai ah a om om suak lai hi ing maw. Kei sang a makai thei zaw ding zong mi om lo ding hi mah ta se leh, Pasian in hong koih lai ci ni, Pasian hong koih lai in ah ka lungdam, tua zong ka lungdam hi. Ci-in ah tua teng khawng gen ning in, nakpi takin ah hih bangah i kimuh khawm theih lungdam in platform khat ah, stage khat tungah ding khawm a, phatna la sa khawm a, i minam a ding ama pang khawm thei ding hih manin angtang kisa ing. Tua ciangin ah hih tengah Pi Lian Lun Cing bang den in ah ama i hong kipiak, ama nuntakna mahmah piakna uh a diakdiak in ah, U Paupi, a lawmpa, a pasal, i minam a dingin ah mah pang hi a, U Paupi in ah nuntakna minam a ding a hong kipiakhia, a kipiakhia, a nuntakna piakhia ngiat ahih manin ah, tuni in ah zahtakna pia hi hang cih mimal in ah hong lo nuam ing. Lungdam ei le, kei in tua zah tawh ka hun hong zo ning ei. Nakpi takin lungdam ei. Lungdam mahmah in mate, Sia Steven Mang in ah hih mipite tawm khat i buai maw, i buaina Zomi Lengthe vai ah i buai nawn loh nading zong a man hilh cian nang nih manin nakpi takin lungdam maw. In ah hong thugente zong thupi sa mahmah ing. Tu in ah a kizom in ah la dawng nih hong sam ning in ah maw, tua khit ciangin ah, Pi Lu Lun in ah sum bangzah kingah cih hong update theih nading ah zong maw hun pia ni in ah, a masa in ah la hong sa ding in ah Mimi Dim Sian Muan tung panin ah maw, Tuhun Zomi a cih tua ngai masa ni leh khutbetna tawh muak ni in ah, a nungah a na kiging ding in ah Niang Nun Hoih maw, Zogam Vangin a cih tua tegel a kizom in ngai ni maw leh khutbetna tawh muak ni leh a om thei sunsun te. Zomi i nunzia lung ka gelgel ciang, lungngaih khua ngaih huai lua sang e. Nam khat gam khat ci, beh khat phung khat ci, bangin ei hong khenkhen hiam? Sum le pai deihna, min le vang deihna, angsung bekbek kikhua luat man, lamdawt tawn hauhna, phungcing lo pilna, tungsian mah menin mah e. Makai le siate itna deihsakna, mailam saupi gelin hawm uh. Nautang nungzuite thumang thasia lo, diamdiam liailiai e ci aw. Biakna upzia le gam le nam thute, tuu le keel bang khen nawn kei ni. Thu le la kanin khuadak hong ngai ni, gam le nam in hong ngak e. Zogam Zomi aw, thuman citakin, Zolai Zopau aw, kan kumkhua sawtin, koikua mi hei zong, Zomi Zo ngeina, nuntakpih ding, sihpih ding. Zogam leitang aw, tang bang hong damin, Zogam Zomi aw, ken hong it lua ing. Zogam aw Zomi, nunnuam hong pal ding, khangsawn mawkno le nau, han lungciam ni e. Zogam Zolei ah, Kawlgam vaigam ah, tuipi gal ah Zomite aw, innkuan nuntakna, beh le phung pawlpi, khua le tui aw hong ci un. Zogam ngai ing ci, Zomi it ing ci, cik ciang dawn bang i tuak zo dia, vai bang nong ciah ding, hai bang ngak lah e, vangkhua mual in hong ngak e. Ma i pan ciat a, hanciamna sem ni, itna in thusia thupha tun, Zogam leitang pan nuntak cih theih nang, sianin tui bang luan ding a. Innkuan u le nau, biakna khua le tui, gam le nam a ding neihsa pilna, itna veina tawh a piakhia mite, tungsian mang mel in lang e. Zogam Zomi aw, thuman citakin, Zolai Zopau aw, khan kumkhua sawtin, koikua mi hei zong, Zomi Zo ngeina, nuntakpih ding, sihpih ding. Zogam Zomi aw, ken hong it lua ing. Zogam aw Zomi, nunnuam hong pal ding, khangsawn mangno le na han lungciam ni e. Lungdam. Lungdam mahmah ei maw, Mimi Dim Sian Muang tungah nakpi takin lungdam, a aw zong hoih, a mel zong hoih mahmah maw. Tun a kizom in ah, Niang Nun Hoih tung pan Zogam vangin a cih khat vei ngai kik nei le, khutbatna tawh muak ni ei mipi lam panin maw. Hei na tumin dangta, lailung zuang veng e, lungdei sim thu suta, holpi vual ngai ting tawh, nui ciang i le lai ni, lo bang tul dia lawm lo, Zogam vangin tuang nu, sia mai tang e maw. Do lai dai bang theng a, Zogam a hong pal ciang, kua bang a hing lai te, tawn bang tua kimu ciang, Zotui nun khum ding zo ding, aw lungdei teng kim nawn lo ding. Sun ni mual dawn liam a, muikhua hong zingin, Zogam vang a tul vua, luang le zan niang nuai a, genthei thuakin laigil, kia le sa lungzuan tawh, i Zo leigam hong pa, lun ding hai bang ngak la. Do lai dai bang theng a, Zogam a hong pal ciang, kua bang a hing lai te, tawn bang tua kimu ciang, Zotui nun khum ding zo ding, aw lungdei teng kim nawn lo ding. Nim bang piang a sawl bang, hei na Zo leigam, singtang hen kol bul a, sim thu a len lai teng, hang lungciam in Zo lei, na von lia le tangte, sulkik le lo do ka, dai bang nawk zel nung e. Do lai dai bang theng a, Zogam a hong pal ciang, kua bang a hing lai te, tawn bang tua kimu ciang, Zotui nun khum ding zo ding, aw lungdei teng kim Zotui nunkhum ding zo ding. Aw lungdei teng kim nawn lo ding. Lungdam mahmah ei maw, hiah i sanggamnu Niang Nun Hoih tungah nakpi takin lungdam hang. Tuni a, tuni ciangciang, tu ciangciang maw, piakkhiatna ong neite, khatvei a min gen kikna update teng khatvei Pi Lulun sam zahtakna lianpi tawh sam kik ni mete. Comment ah zong ong at ziahziah vo maw, comment panin tawm in a message khawng pan le group mail khawng panin ong tam zaw in a, tua la hoih mahmah, hoih sa ngaungau ing a citen 10, 20 ong at un mete. In a, hiah Pu Z, comment ah ong na at leuteh Pu Sawm Lian in bel ong contact zo mahmah ding. Amah pen tija mahmah, lungduai mahmah, cilgil mahmah hi ei mete, ZNTV Pu Sawm Lian pen. Tua khit teh, den a ka gensa khit ciang ong kibehlap ziahziah in a, pawlkhat ong sim phot ning maw. Kong sim, a patna pan ong sim phot lel ning ei, US gam pana te mete. Pu Kam Za Khai te innkuan, 100, Pu E L Kam Suan Mung te innkuan, 70, Pu Thang En Khup te innkuan, Orlando, Florida panin a 100, Pu Lang Sawn Pau te innkuan, 200, Pu Zam Tua Kim te innkuan, 100, Pu Gin Sawm Lian te innkuan, Pensacola, 50. Tua khit teh Reverend Thang Van Lian te innkuan, Atlanta, Georgia. Khutbetna tawh ong muak vo, tua panin a thak hi ta in ci. Tua khit teh Pu Thang Khawm Pau, Zomi te innkuan, Zomi innkuan hi in ci mete, Zomi te innkuan, 100. Khutbetna tawh ong na muaksak dih vo leuleu hi na mete, i lasakte pen kimawk ngaih lo na sum ong kipia ziahziah hi ei. Pu Dal Za Thawn, Jacksonville, Florida, 100 ci ei, khut ong na betsak ziahziah vo. Tua khit teh Pu Pau Mung Naulak te innkuan, Portland, Oregon, 50. Khutbetna tawh. Om lai, a banah om lai. Pu Naulak Lianpi te innkuan, Portland, Oregon, 100. Khutbetna tawh. Reverend Khai Khua Pau te innkuan, Baltimore, Beaumont, Texas, 50. Khutbetna tawh. Tua khit teh Pu Lian Tuan Thang te innkuan, Nashville, Tennessee, dollar 50. Paite khut ong na betsak ziahziah vo. A banah Pu Thang Pu te innkuan, Austin, Texas, dollar 30. A dom lai, Pu Thang Lam te innkuan, Orlando, Florida, 100 ci leuleu ei. Tua teng pen latest update hi na, om lai. Tua ciangciang in a US sung panin a a kingah a vekpi 1250 hi na, den ciangin a om laite, a bante ong pulak ding hi ung. A pia sawmte, a pia dektakte comment ah ong na atsak saisai un mete. Late i ngaih thaman hoih mahmah i ciangin a 10, 20 tawh i heltute, India panin a Malaysia a pai nading uh, pangkhawm tek ni, ma pangkhawm ni ci i lai mun san panin a kizasak hang ei. A dang update thuah ding om lai na le paw, den ciang update kik le hang a ci pian kai ve. La dang ngai kawmin mate, Australia pan hi ta le Malaysia pan zong om lai te, ong sau vei lo le zong ong hoih lo ei cianga, den ciang piakkhiatnate khatvei gen pha leuleu ding. Ina comment ah zong at ziahziah vo, comment panin tawm pian ei maw. Den ciang zom to kik ni ei. Ina, i ngahsa sum vaite den ciang zom to kik ni na, tuni maw, ei teng laka We Love Zomi President ahi maw. Sawm Lian khat bel ZNTV, khat bel We Love Zomi, Sawm Lian tuaktuak maw, khat bel Tulsa, khat bel Pensacola hi na, Pensacola i Pu Sawm Lian hun pia photphot dih ni le, khutbetna tawh muak ni le. Ai ve, nakpi takin lungdam hang ei. In tuni bel nidang a 1980, 1990 kiam teng i Zogam nuntak zia a thakin ang phawksak kik mahmah maw. i la siam, nidang a i la siamte nih le thum bangin ah tuni zaila ngawi thei in ah nakpi takin lungdam hang. In den a Sia Steven Mang in ah kei ka gen ding tam lua in ah koi gen kei leng hoih ding hiam cih tua lungkham zaw ing ci-in ah kei a bel ka gen ding tam khol lo in ah, ai hang bang gen ding kai tam ciah ka ngaihsutsutna buai maw in ah, ai hang in ah, Pu Sawm Lian mahmah in hong ZNTV pu in ah deihsakna tawh hong sam in ah nang zong thu tawm khat gen lecin ci a thulu tawh, hih Global Zomi Lengthe mah in ah sak le khang Zomite hong gawm thei pen hi cih a tom in ah gen lecin cih topic in pia in ah tua tungtawn ah kei zong tawm khat gen nuam ing maw. In ah zan sau semsem maw tawh ei lam bang US lam ai hang nuam semsem, i late zong ngaih semsem ahih manin ah, kuamah cim lo in ah thu hi ta leh la hi ta leh i ngaih tohtoh ding, i piakkhiatnate zong 1350 bang hi ta maw tun. In ah Malaysia pai nading India lamah i sanggamte mi 11 bang hi in ah, dollar teng khat le, India sum teng khat le lang bang vanlengsa bek a kisam. Tua bang, tua zah bang a kisam hi in ah cing nai lo ai ve i deih zah a cin dong hanciam ding hi hang cih a thakin a ken pulak nuam ding in. I thugen lamah lut kik le hang ka gen nop pawlkhat om in ah, tu laitak i Zomi dinmun pen Zomite bel kipawlna hau mahmahte hi hang maw. Tadia in ah kipawlna kihau mahmah, a diakdiak in ah politics lam hi ta le zong, party tuamtuam khat le nih ki-om, thautawi ahi zong in ah group khat group nih bek hi lo, group tampi kipha ci hi in ah, amaute i ngimna taktak zong i hi ci etsak ciangin ah Zogam le Zolei, Zomite kipumkhat nading mah deihna hi maw, tu laitaka i thautawite bang. Tua khit ciangin ah i beh le phungte hi ta leh kipawlna tuamtuam, lai lam kipawlna bang hi leh Kawlgam lamah ZCLS cih bang om in ah, amau zong lai lam tawh kisai in ah Zomite sak le khanga Zomi, tun ah sak le khang bek hi nawn lo, leitung kiu lia Zomite mah tawh i kipumkhat theih nading ci-in ah lai lam zong kibawl in ah vekpi a kipumkhat theih nading lunggulhna mah tawh Zosuante, Zomite. Tua bek hi lo, biakna lam mahmah pan zong en leng kipawlna tuamtuam tam in ah, a saptuam bang ci ding hia, ei a tuiphum maw, AGRC cih dan hi lo in ah, ei Khristiante ahi zongin ah mah tawh thu um mite i kipawlkhop theih nading cih lunggulhna tuamtuam tawh tampi tak kipawlna tu laitak nei ngeingai hi hang. GZA cih khawng a kipan mate Global Zomi Alliance. Ahi hangin ah tuni ciang dong kum tampi tak mah sum le pai ahi zong tha le ngal pilna siamnate kisungkhia in ah tuni ciang dong tuate in ah hong kipumkhatsak taktak nai lo mah tawh, kipumkhat nang pia zo nai lo. Na i sepkhop nop hangin ah zong tuni ciang dong na kisem khawm thei nai lo. Ahi hangin ah Pasian thupha tawh cin in ah, Zomus hong om in ah India lamah ZAA, Zomi Artist Association cih bangin ah i om omna te ah hih music lam tawh kisai in ah kipawlna hong om in ah tuate tungtawn in ah hong vaihawm khia uh hih Global Zomi, nidang in ah Idol, a yang tu in ah Global Zomi Lengthe i cih tua i makaihna tawh a thumveina tua kidemna pen a kinei thei ding hi ta in ah, ka et tohtoh ciangin ah tuni ciang dong leitung kiu li ah Zomite hong kipumkhatsak le na hong semkhawmsak, i lungsim hong huai zo pen ci ding maw, i lungsim hong gawm zo pen hih la lam tawh kisai mah tawh, music lam tawh kisai in ah tuni ciang dong pet ciangin ah tua bek mu pan mai hi ing maw. In ah kipawlna tuamtuam i gen mah bangin ah i deihna pen i lungsim, Zosuan Zotate mun tuamtuam ah sak le khang a omte hi ta leh, pau kibang lo, tawmkhat awkaih kibang lo teng tawh zong i kikhen thang ngian uh a teng, tua teng kigawm khawm a kipumkhat ding deihna tawh kipawlna tampi tak kipawlna hi mah leh tuni ciang dong hi nai lo, i deih dan bang zo nai lo. A yang hih la in ah pen nak thupit lua kisa. Nidang in ah 1900 khawng in ah Lamka khawng paito lai leng, i sanggamte pau, Paite pau bang hi leh pai kitel nai khol lo. In ah amau zong ei pau tel khol lo. Ahi hangin ah nidang a Lengtong pau note ahi zongin ah ei Lengtong group te tua hiah i mi masate a late khawng uh mun tuamtuam ah i ngaih ciangin ah i paute tawmtawm kitel in ah hun saupi tak hong pai toh ciangin ah tu hun ciang den ah Sia Steven cih dan in ah sak le khang ah i late kingaihtuahsak in ah kisaksak kawikawi in ah tua tungtawn in ah koi dan, koi dan, koi dan awkaih, koi dan kammal zang in ah pau ta leng tu hun ciang i pau pen 75 bang kitelsak ta maw. Tua in ah a diakdiak in ah tua hong kitelsak leh i pau khawng a kitel theih khit, i kizop theih khit ciangin ah i lungsimte zong kizomsak in ah tua in ah hong kizomsak pen in ah i late tua hi mawk in ah tua mah bang a tua i late tawh na i sep khop theih nading, i kipumkhat semsem theih nading in ah Global Zomi Lengthe in ah hih bang a mang pang hi in ah nakpi takin lungdam huai. A makaite hi zong in ah a gel, hih sungah a neu pen pan a lian pen dong panmun a late khempeuh zong nakpi takin ah zahtak huai in ah zong pahtak huai sa mahmah ing maw. In ah thautawite hi zong, politics lam ahi zong, biakna lam ahi zong in ah i kipawl nading in ah sum tampi tak kibei khin, kiseng khin ta. Ahi hangin ah hih Global Zomi Lengthe tawh kisai in ah Zomite in ah sum tampi tak bangci ki-et bangci dia, ki-yin ni nai lo, ki-invest nai lo maw. Tua hi in ah hih bang a pawi i ngom theih ding pen thupi mahmah in ah, tua tuni fundraise i hih mah bang in ah ei a thak in ah hih teng a live hong ente a kuamah peuh hih la tawh kisai a in ah i gensa mah bang in ah i lungsimte gawm khawm in ah i kampaute bangci in kitelsak semsem, tua tungtawn ah i kipumkhatna, na i sepkhopna hong pia semsem ahih manin ah hih pen thupi mahmah in ah i sanggamte i kitangsap lamsap bek hi lo in ah zong maw taw, a zat tawm ding nangawn uh zong tuni in ah en ei hih theihna pan, ei hih theihna sunsun pan in ah piakhia zo leng kei bang tuni in ah a thak in ah lunggulh ing maw. Kei zong ka siam loh hangin ah music bel a uk mahmah khat hi in ah, nidang in ah a na tum zel, tun bel kitum zo nawn kei in ah. In ah la pen a thupit zia pen Pasian thugennate hi zong, gamngaihna thu kigente hi zong in ah i ngaih ciangin ah bangci dia thugenna ci mai ni, i lungsim khat veivei thak ngahsak ciang bek hi napi in ah Pasian la khawng ahi zong, i gamlate khawng ahi zong in ah a la a hong kisa i ngaih ciangin ah tua in i lungsim hong vut mahmah maw. Kei bang thugenna ka ngaih sangin ah la kisate ka ngaihna in ah ka lungsim lawng zaw den e maw. In ah kha thu a zong hi ta leh i thanem ciangin ah Pasian la ngai leng tua in ah i kha thang dimsak in ah i gam ngaihna late mahmah zong i ngaih ciangin ah i gam itna hong khangsak semsem in ah la pen a thupi mahmah. Tua le sak le khang a Zomite hong gawmkhawm pen tuni ciang dong la bek mah ahih manin ah hih Lengthe tawh kisai in ah, maw taw, Zomi Lengthe tawh kisai in ah tha i piak ding cih a thak in ah ken a thupina le tha a piak huai zia tawm khat maw taw hih tungtawn in ah hong gen hi ning in ah, thugen siam lampang zong ka hi khol kei a, Pu Sawm Lian in i min kibang ngaihte cia deihsakna tak tawh hong piak ahi mai diam thei lo, hong sam hong cial in ah nakpi takin lungdam in ah kiginkholhna zong om lo, ahi hangin ah ka thangahna ci ding maw, hih kipawlna tungtawn in ah i kipumkhat ziate, na i sepkhop theih ziate ka muh ciangin ah thupi sa ka hih ciangin ah maw taw, Global Zomi Lengthe pen thupi mahmah hi, phuhhuai ci ding maw, tawsawn huai mahmah cih pen maw taw, a thak in ah ken tua teng gen nuam hi ning ei. Nakpi takin lungdam in ah mimal kim in i piakkhiat laitek ding maw taw, dollar 2000 bang a tawm pen i ngah kei leh a lamsap uh cing lo ding hi maw ka hih ciangin ah, tu laitak 1350 bang hi in ah, nong hanciam lai ding uh cih mipite tung mahmah zong a thak in ah ken hong hanthawn nuam ing ei. Lungdam ei, a kuamah peuh. Bangin ah mate in ah thapiakna hong neihsak Pu Sawm Lian tungah maw nakpi takin lungdam cih ken hong gen nuam ing. Tuna la nih a kizomin sam leuleu ni in ah, a masang sa ding pen Tangmuangpi maw, hih ZAA panin ah Global Zomi Lengthe ah hong dem ding ahi Muangpi tung panin Kikhen Thei Lo cih la. Ngai masa ni in ah, a na kiging ding in ah, i winna nu mah maw, Niang Thian Ngaih tung panin Sun Ni Tum Tum a, a ci maw, tua gel a kizom hi in cin, a masan Muangpi ngai masa ni, i vekin khutbanna tawh muak nei leh. La ngaih ma deuh tawm khat mate, Malaysia panin update zong gen nuam pak lai i ngei, sum tawh kisai mate, tuni pen la ngaih cih taka ngaih kawma sum piakkhiat ding hun ahih manin ah, Malaysia panin ah hong piakhia Pu Thang Bawi Guite nupa in Malaysia dollar 100 hong pia ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi. Khutbetna tawh hong muaksak dih vo. Tua khit teh Aussie lamate zong tawm khat update tawh nuam lai i ngei. Betin mate, in ah sum a kipiapia den ciangin ah la khon khit ciang US lamate hong update leuleu ding in ah, Aussie lam pan a den a a kigen khinte pa nawn lo in ah, hih tengah na hong gen kik mai ning mate, khatna panin ah, Aussie panin ah zong tampi tak hong kipia hi teh, Pa Sun No, New Zealand, dollar 50, Siama Sara Nuam, dollar 50, Pa Peter Sumpi Melbourne 50, Tang Khan Khai 50, Nu Dim Bawi 20, Pa Garbi Melbourne 50, Sia David Mungpi Melbourne 100, Pa David Muang Wollongong dollar 50, Pa Khen Sing dollar 50, Tang Zes Khai Adelaide dollar 50, Pa ML Thangpi Melbourne dollar 50, Pa Lianpu West Melbourne dollar 50, Pa Sum Kipgen Melbourne dollar 50, Pa Lian Sang Melbourne dollar 50, Pa Sumpi Ngaite Melbourne dollar 50. Tua teng hi in ah khutbetna deih takin hong na piaksak dih vo. Nidang in ah S Cing Nu late, Lian Lun Cing late, Dam Hoih Cing late ngai kha ing, tu in ah mel in muh in om lai teh lungdampihna na ci in ah om uh leh zong mate, a lamsap dingte i sik zawh nading, amau la tawh a khangkhia, na in a khangkhiate in ah 10, 20 tawh panpih tek ding hi hang mate. Comment ah zong hon khat in hong at khin, hong at behbeh lai un, US lamate den ciang hong update kik ding hi ngei, lungdam ei. Sak ding ahih leh Sisan Nam Nih cih la hi. A phuak pen Zogam Lalpu. Tua kong lasak ding la ahih leh Kikhen Thei Lo cih la hi in ah, U Sum Mung i a phuah hi. Khangthang mawmno u le naute aw, i tunu ka tam lawhna za hiam? I sep khop hun hong tung ta, i Zogam kem bit ding, i hih theih bang mapang khawm ciat ni. Muhdan sandan kibang lo thei lua hi. Thu le la i pom dan kibang lo. Hi zong ei kibang kikhen thei lo. Tun sung khat piang unau sanggam hi hang. Kimawhsiatna kigen siatna pan kitawisak, kipahtawi siam ve ni. Ki-elna, kitelkhialna, lungduai thuakzawhna, picing lungsim nei, semkhawm khut kilen ni. Muhdan sandan kibang lo thei lua hi. Thu le la i pom dan kibang lo. Hi zong ei kibang kikhen thei lo. Tun sung khat piang unau sanggam hi hang. Tuan pu paten paunak na nei uh. Mite bawlin kuamah kimang lo. Ei le ei bawlin kimang, pupate paunak na ngaihsun ngei maw? Kipung khat hun lo ta. Muhdan sandan kibang lo thei lua hi. Thu le la i pom dan kibang lo. Hi zong ei kibang kikhen thei lo. Tun sung khat piang unau sanggam hi hang. Muhdan sandan kibang lo thei lua hi. Thu le la i pom dan kibang lo. Hi zong ei kibang kikhen thei lo. Tun sung khat piang unau laizom hi hang. Paukhial sepkhialte itna tawh kimaisak ni. Sun ni tum a muikhua hong zing ciang, sam bang zalna a lawm lo, von deih zalna tung le zuan mu le ang lai nau bang pom mi luan khin zel ding. Zogam khensa gawm kik mate, sul kik sim thu le lo ding aw. Tun zua lai zom va bang pilte, sian mang sum bang bia mi sa ta. Ngal liamte ding thu hon ngetsak un. gensa kawm kik mateng, sul kik sim thu le lo ding aw. Tun sua lai zom vua bang pilte, sianmang sum bang bia mi zata. Ngal liamte din thu hon ngetsak un. Zogam khensa gawm kik mateng, sul kik sim thu le lo ding aw. Tun sua lai zom vua bang pilte, sianmang sum bang bia mi zata. Ngal liamte din thu hon ngetsak un. Ngal liamte din thu hon ngetsak un. Lasakna nei maw, Tangmuangpi le Niang Thian Ngaih tungah nakpi takin i lungdam maw. Ina tu ciang i sum ngah zah bangzah hiam cih maw, Pi Lulun khatvei update nong bawl thei kik lai dia. Lai sai. Sum bel ong lut ziahziah hi mai ei uaite mate. Ummawhna sang zong tam kingah zaw. Ahi a tua i ngahna sang zong tam kingah zaw sawnsawn lai le kilawmsa lai mai ing mate. I late zong ngaih thei lua. Tua khit teh min zong ong piakkhiatna ong kizom toto lai ahih manin a nakpi takin a lungdam hang ei ina. Ka pulaksate ong pulak kei ning in, US panin a mate ong kipia thak teng ong update ning ina. Pu Daniel Mangpi te innkuan ZDF panin a Tulsa, Oklahoma, dollar 50 khutbetna tawh ong na muaksak vo. Tua khit teh, Pu Thomas Piang te innkuan Nashville, Tennessee, ZDF dollar 50 khutbetna tawh ong na muaksak kik vo. Tua khit teh Pu Zam Thang te innkuan in dollar 30 khutbetna tawh ong na muaksak lai vo. Tua khit teh a banah om suk lai ei. Reverend Doctor Muana Khup tawh ka pastor pau Portland te a kimu leuleu ei. Tuate in a dollar 100 khutbetna tawh ong na muaksak un. Tua khit teh Facebook Messenger khong panin zong kihopih in Pa Khual Neih Khup te innkuan Bowling Green, Kentucky te in a dollar 50 khutbetna tawh ong na muaksak vo. Tu in ahih leh US panin a i ngah vekpi Malaysia le Australia pha lo in a dollar 1460 kingah khin ahih manin a ong hanciam un. Zomi hih mah nuam ei mate, ngeungeu zezen in a pangkhawm ziahziah dollar 1000 val bang hi, 1460 bang kingah khin ta. Ong piak sawm laite zong mate, comment hi ta leh, message ahi ta leh ong khak un, la hoih mahmah zong ong kihong kik lai ding hi cih mate ong gen ing ei. Lungdam lua ei, ong at ziahziah vo. Lungdam mahmah ei mate, tuna i hunte a banah paito ni na, i Pi Dam Hoih Cing kiangah mate la khat ngen kik ni na, Zun Loh Zogam a cih pen maw, khatvei khutbetna tawh muak kik ni ei leh. Okay maw? Lungdam mahmah ei maw, Pi Dam Hoih Cing, hehpihna tawh maw, nang na maih mun nong la thei dia tawm khat thu kiho nuam hang. A kingah ding leh. Hello. Nang bel na min mah tawh kisun in na mel zong hoih pah sise dei mate. Thank you. Hih kha, nidang lai in maw, nidang in a Dam Hoih Cing ci a minthang mahmah maw nang pen. I khangno in na la suak bang kum pan nang a sak na kipan a? La cu maw, ka neu cik kum 8 kum 9 ka hih vel a kipan a ka sak stage ah hiai biakinn vel naupang khawmpi khawng a maw. Ana sa ing a, radio a kha la ka khum uh a kha ka mang theih viaiviai a. Kum 10 ahih kei kum 11 ka hi dih radio a la ka na khum cu maw. Hi lele mipi laka stage a la kon sak taktak cu 82, 83 lak hi din ka ging. Oh. Ina i nang bang hi leh bang la pen tawh ong kideih pen a maw, nang i thangah deuh ahi zong mipite tawh na ki-connect na bang la i tam? I maw, ken na tangpi na Pathian la le gam ngaih la ka na sak deuh a. Tu nungin nidang a ka sakte khawngin kian a hon sem thak a i ci dia. Pathian la maw. Nidang lai na sak a cu tia ana kisamawk, ana kidan ei ve. I la sakte mah in tu nunga ei ana hon sem thak maw, Pathian hopihna tampi za thak thakin ka kithei. Lungdam huai ei mate. Tua le nang tu dong mahmah, aw hoih mahmah sitset lai ci leng nang i na khang ci mai ni maw, na tate lam cihna khong la sa khong a om hia? Ko maw, ka nau, ka neu pen uh, ka nau, pasal a ka nau neu pen Mungguite kici maw. Huai in a sa a, a dangte zaw hucite la la sa thei lua om khol kei. Ina mate, i nang tu dong mah. Kuan ka hi. Tu dong mah la sa thei setset lai mate. Tu khawng ai le stage ah na sa lai hia? Hi, sa lai e, i namin program khawng a neih ciang ua hon seh uh le sa ing a, huan ah biakinn ah ko saptuam sung le mun tuamtuam khenkhat ah hon cial zeuhzeuh lai ua maw. Sa zel lai ing ei. Thupi mahmah. Mo lopna bang, mo khakna bang a le. Ina, tua hi leh, Malaysia na pai ding tawh kisai na lawpna tawm khat nong gen thei dia, mipite zak dingin zong. Gen thei lua. Mak ka sa, Pathian honpihna thupi ka sa maw. Pathian in mite sangah a tungtuang zaw a, a tungtuang zaw a talent aw hoihtak hon piak cin hi maw, huai tungtawn a ka sik ngei loh gam, ka muh ngei loh gam mu di ka cih ciangin a maw, ka kipak a, Pathian tungah le kipahthu tampi vei ka na gen ta a. Huai munah ei Zomite lakah maw, kei tungtawnin Pathian thupina hong lang thakthak leh cih ka ut mahmah a, ka deih mahmah a, ka thumna le hi a, zinkal maw, Malaysia a i program uh zatkal ngaklah lua ka hi. Ni mah hi mate, na lasakte pen nang phuah tam maw, nang phuah a tam zaw dia? Ken la phuak thei lo. La phuak siam tampi i gamin nei, tuate ziaka mi suak hi ngei kei. Ka lai sai. A phuak om mah banga a sa om zong a thupi kawikawi hi ciang a mate. Maw le, hi dan a hun nong piak lungdam mahmah. Mai lam a Topan hong zang semsem lai hen ci maw. Hi hen aw, hi hen aw. Le, lungdam ei le maw, Pi Dam Hoih Cing. Aw le. A kizom in a maw, Pu Nun Lian, tawm khat hun pia dih ni ei, hong pai dih aw. Hello, Pu Nun Lian om hia? Om lai hia? Om e, om e. Kithukhon pian keukeu mate. U Nun Lian nang ci, kici sansan leng la na phuahte lah hoih thei mahmah maw. In nang ngiat in bawngdawng bangzah bang na phuak ta? Ken 480 bel pha ta e ka la phuah. Alai sai, nang mawk peuhmah 480 bang maw. Tua lak khempeuh lak pan bang a popular zaw deuh kua teng i sak ci dante nong gen thei dia? India lam pan a. Khat deuh gen kit, hiai lam. Sia khatvei hon gen kik mah tua na gen pen. Aw, tua nang in na la phuah sung 480 sung lakah maw, singer te sak a popular phadiakte pawlkhat nong gen nong awk thei dia? Nang tawh kawm nuam ci Ngaih Lian sak, tua banah Pathian muanhuai zaw Pastor Pa Biak Son le tulai in bel hih Lamka mi bang pianna zong gam nuam cih le unau khat, unau khat cih tulai takin a thang pen hi mai a hiai lakah. Aw, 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 aw. Nang zong na sa pah hia? Bang e? Nang a sa lam e le na sa hia? La pen 96 kum vel a patin a, saptuam sungah church biakna sa in a, tu ciang bel sa nawn lo in a phuak lamah pang. A phuak lamah mun pang pang kik ta maw. Tua le nang i la phuahte sung pan unau khat pen i ngai dia le mate, tu laitak mipite pen zong tan. Ai ciang i hong leng mate. Aw le, hong khai, hong khai. I pau ai duai. Tua la i ngaih khit ciangin zong nang hi i fundraising tawh kisai thu zong ai zong maw na gen na bawm le tawm khat hong gen lai le cin. Aw le. Na la nga, na la phuah ngai photphot ni mate. Aw le, hi, lungdam e. Lungdam e le. Sia lunggel kik ni lai zomte aw, sanggah gi bang kikhen kei ni. Sim lei a mi za tam lai a, ei lai zom teng liliai aw e. Tua napi pu thugo sia in, pankhawm hatna zawhna hi ka ci, bang sim thu leng ding i hiam? Lai zom lungin gel thak ve ni. Unau khat hi hang e ka lai zom aw, sia lung nang bang dia tuai lunggel ve ni. A tam bang kuan kitutu bang ding maw? Lei mihing do gal pal bang nan sangin, lai zom gi bang kikhen lauhuai zaw e. Gam it vanga lai zom kikhen, tunu Zogam nau bang ka pen. Khen tham lo gi bang kikhen kei ni, tutna kitu ang masial nan. Sum le sisan koi gik zaw hiam? Min hoih le nam koi manpha hiam? Tua napi pu thugo sia in, innkuan pangkhawm khua khat in zo lo, khau bang khual khawm thei le hang, kua tan gi bang hon khen zo ding? Unau khat hi hang e ka lai zom aw, sia lung nang bang dia tuai lunggel ve ni. A tam bang kuan kitutu bang ding maw? Lei mihing do gal pal bang nan sangin, lai zom gi bang kikhen lauhuai zaw e. Gam it vang mai hong hawm in Topa. Ka zawh loh thuneihna le lalna, sum le pai, huatna, itsikna khensak inla, hon zuk niam in. Na leibawl a kipan thak nung. Unau khat hi hang e ka lai zong maw, sialung nang bang dia tuai lunggel ve ni. Al tamang kuan kitu tu bang ding maw? Lei mihing do gal pal bang nan sangin, laizom gi bang kikhen lauhuai zaw e. Kam mit vanga laizom kikhen, tunu Zogam nau bang ka pe. Unau khat hi hang e ka lai zong maw, sialung nang bang dia tuai lunggel ve ni. Al tamang kuan kitu tu bang ding maw? Lei mihing do gal pal bang nan sangin, laizom gi bang kikhen lauhuai zaw e. Gam mit vanga laizom kikhen, tunu Zogam nau bang ka pe. Gam mit vanga laizom kikhen, tunu Zogam nau bang ka pe. Na la phuah zong hoih mahmah ei mate U Nun Lian. Nang tuni i fundraising tawh kisai in a tawm khat gen beh nop na neih lai leh hun tawm khat nong la lai dia. Lungdam, kipahhuai sa ing ei. Hi India a pat a Zomite, i lasiamte kithuahpih nadingah kiphalna, itna, i gam itna, i nam itna ziaka kiphal taka na hon thawh khawmte uh, thilpiak na hon piakte uh manpha sa pen mah ung, sa mah ung. Tua hiai sum in ah i pankhawmna, huai banah i kithuahpih theihna, gam tuamtuam ah i om ta zongin ah, i dena siamang gen bangin ah, i pankhawm theih dan lampi tuamtuam omte i lak piak manin ah thupi sa lua ung. A bul tung lamah ka gen bangin ah India sung pen a gam neitute tawh kidona a om ziakin ah sum zon haksa le i mihau a nei zo deuhte sumte pen kidona lampanga a pai zo sim khat a om ziakin le huai pen a poimawh mah leng hong hi. Tua hangin ah sum zon hong haksa, tua bang kala ZNTV in ah phatuam nga, huai banah Zoma sin le hon phalsa, i unaute i kithuahpih theihna hi ci-a hiai bang platform na hon bawlsak uh thupi lua, manpha lua kote a dingin lungtang tawng a ka panin kipahthu, lungdamthu hon gen ung. Note Pathian in tampi in hon vualzawl hen la hon thuk hen. Ka thumna uh hi. Ka tawpna dingin hiai ma gei in ah unaunu Sangi na sak Unau Khat Hi Hang cih a i ngaikhia, sak le khang ka cih ciangin ah Myanmar le India ka cihna hi tangpi in ah, tua Myanmar le India a kikhen ei Zote pen i omna mun ciat ah buaina nei in, i khat veivei sum le pai hon khen hiam, thuneih utna in hon khen hiam, tua hangin ah i omna ciat ah zong kibuai sawn lai in ah ki om in, tua pen pona mahmah ka hih manin ah i kinap uh hi lo. I gam mah i et a unau khat i hi cih thei thak a i pankhawm thak ding, akta mangkuan banga kitutu lo ding, min hoih sanga gam i et zaw hi. sum sanga sisan gik zaw hi. Tua hangin ah kitutu kei ni, kinana kei ni ci-in ah la ka hon bawl a, Pathian in ah hon zatsak a, a chorus tawpna, hih ci banga i tuah lo pen i gam, i motherland a nak thei bang, a mihing bangin ah ngaihsun ing. I tunnu Zogam nau bang ka ci-in ah gelh ing. Ka ngaihtuahna i kituah loh hangin ah i pianna i motherland pen in ah mihing banga hon en thei hi lo. Bang ziaka ka tate, ka gam ka lei-ate a piangkhia Zomi sunga ka tate bang ziaka amau le amau kituak thei mahmah lo uh hiam ci dingin um ing. Tua hangin ah tunnu Zogam nau bang ka pe ci ing. Bangziakin ah i kituah lo poisa mahmah, pona mahmah ka hih manin hih la hong piangkhia hi. Kipahthu kon gen kawmin ah, hiai la tungtawnin ah i Zomite unau i hih dan uh thei thak dingin Pathian in ah vual hon zawlsak hen aw. Kipakin lungdam ing ei. Lungdam, lungdam ei maw. Ina hiah i India i sanggamte Malaysia paina a fan i zonna tungtawnin tua hon khat i ngah khit banah a pe nuam laite a dingin maw, June ni 20 dong kilet khan lai ding maw, kisang lai ding hi cih tua hong zaksakna hong nei ning. Tuna Pu Go Hau tawm khat thu dotna i nei thei dia? Pu Go Hau hun pe kik nuam hang ei. Pu Go Hau nang pen lengtong lai pan ci leng mate phot zawzen a. An banga, music bang hi le nang i mimalin nang muhna maw hong dong pak hi mai ning ina. Album bangzah bang na tum ta in na um a, hih lengtong a kipan tu kikal ciang khang bangzah hiam khat hi ta ding ngaih ciang. Pen tua hong nusia sa Lamka i la phuakpi Pau Khan Siam a sim a, ua zong kei ka va hawh cianga kikum thei. Pa Siam, ka nung dot ciangin ah album bangzah na bawl tam ciang dot ciang, 1000 peuhmah bel cingin om leng aw ci a ka gen hi ve. Tua zah bek hi ding hiam kong ci zen in aman. En la ciaptehna lian om lo ahih ciangin tua i lasa tua hiah hong kilangkhia Cicingte, Singnute, Damhoihcingte, amau bang tawh a hih khawm to kei ve ua, Lamka ka tun to cianga, en tua lai bangin ah studio om cil lai musician la kei bek pian kai cianga, ni khat a leng khawm la bang, khui nih bang, sun a khui khat, zan a khui khat ci bang ka zawh hun bang om e maw. En tua ciang ei mite hong theihpih, Lengtong Pau No a, Laizom Melma tawh Kam No a khui bang bel, a khui bup a ni nih lian lian a ka zawh ahi ve, a khui khat a maw. Tua dan pian to in ciaptehna lian om lo ahih cianga, gen thei lian keng, 1000 bel val thamtham ding cih bel. Album 1000 maw? A dawng in ai zaw dia, a dawng 1000 ai zaw dia. A dawng dawng 1000 ai dia, album ai dia. A khui a, a khui a. Aw, a lai sai. A dawng a bel 10000 val. A lai sai. Online pana ka bawl bekbek zong ei mi la Aussie, tua US, Malaysia, tua bang zong ka ciapteh to ciangin ah dawng 400 bang val khin ziau ei ve. Aw. Na se peuhmah. Tua hi leh nang lengtong lam ci leng, tua hun ciang bel hih na khempeuh YouTube khawng ai zong online pan kilihla thei in. No i tum cil lai-ah a haksa na sak khat mate, hih music tawh a kisai tua tawm khat nong gen thei dia? Haksa ka sak pen ah, en la ki-uk mahmah, la van la kinei lo maw. En lawmte a khawng, a nei khat khawng a va kawm in cih dan in tua la ei deih dan a kizang thei lo. Tua ciang a i sin nading zong om mel lo in a. Tua i khuite pawl i ven a. Mate khawng, meltheihte kiang khawng va pai in, a hun va ngen in battery khawng, datkhe khawng lei in a. Amau ngai lo kal a en battery datkhe guang in, tua ngai in leh zialzial, ngai zial, leh zialzial cih dan a ki hi in, hak bel haksa peuhmah e tua dan te pawl. Tua ciang i bang a kuaman thang pe lo, thang kipia lo ngiat ahih ciang a tua teng mahmah haksa sa e. Tua le na guitar tum, na guitar tet tan ci mai ni maw, kum bangzah a pha ta tam? Ka tum liang pa kum 40 na val tham e, kum 10. Tua lingtong kipan ma pek pana zong ken ana tum ken a biakinn khawng zong ma. Tua le 78, 79 khawng pana kipan to kei ve. Tua na guitar tet ta 40 val ta ci nai ve maw. Tua le hih khangno tu lai kha khangthak lasa guitarist te na muh zia tawm khat gen thei dia? Khangthak te bel hampha mahmah uh ci ding. In ai hangin a hanciamna, cihtakna kisam sai na tam zaw maw. In amau ei hun tawh teh ding a, ei hun a bel kizong zong in ai hanga ei hun lai a haksa. Amau bel tun online pan zong, phone pan zong en thei uh maw. Tua ciangah a sim nading zong sang tampi om ei ciangah. Tua bek tham lo a, a van mahmah zong deih bangbang nei ta uh ei ciangah. In, amau bel hampha in, tua ciang hahkat huai sa mahmah ing, tua ciang khangthakte zong siam sa ing ei tu na, khangthakte maw, pa ta huai thei. Hanciam sak sep lai leu tua deihsak ing ei. Lungdam mahmah ei maw le, hih bangin a hun nong piak maw, thu manpha nong share manin a nakpi takin lungdam. Tun i maban zom ni na, i hun zong a cing ding hi ta i ciangin a. Ken khat ka dong thei lai dia, a awk thei pen Kawlgam lam tawh la kibang ei ciangah a khua koi, a khualui koi teng ei tam thei nuam peuhmah ing, ka zakna sau vei mahmah maw. Yang a khua khawng koi teng pan hong pai hiam bel thei vet lo kei ciangah, kei dong ta thei lo khawng am khak leh. Please. Tedim Sakol lam pan hi nge. Aw, Tedim Sakol lam. Ing thei pen Tengkhai tu laitak, mi tam luan thei. Tengkhai i pa neu, Tengkhai pa tawh unau kai nge. Lamzang he, Lamzang. Lamzang he, Lamzang khua si. Lamzang khua. Ci dan hi. Lungdam ei le maw, tua le tuni ciang i sum ngah teng Pi Nu Lun nang update nang ong nei in la, tua ciang Pu Sawm Lian in a gen nop om le ong gen hen la. Hun zawh lungdam kohna Steven Mang in ong nei in i hun mansak leng mete, in sumte zong a pia nuam laite, June kha ni 10 ni ciang kipia thei lai hi ci tua ong gen kha lai ning maw. Ka lai, ka lai, tuni bel nuam si e, a khawl sawm tai ziau maw ei. Kei zong, ko hun lai in a Global Zomi Lengthe khawng om le dem nuam sing, a winner khawng ka ngah mai thei ka ci nuam in a, a hiang a va ci din a, tun la om in a va dem leng ngah het lo ding e. Bang hiam ci le i hel tunte mate, i Pi Dam Hoih Cingte, S Cing Nute, Pi Lian Lun Cingte, tuni tan ciang la siam keukeu lai mawk uh ei ciang a kei pen zuau phuak thei lo ding kei ve. Tua i kei le bel ka lai kei hun lai Zomi Lengthe om le ka ut lua ka ci ding. Tuni pen la la hoih, min la, sum la ong kipia ziahziah in a, i lungkim, i lungdam, i hunte bang hawm thawh peuhmah ing mate, la tampipi khawng ngaingai nuam mai veng aw, la in i lungsim ong gawm dan mate, sak le khang a te music tawh i lungsim khempeuh kigawm khawm. Tu laitak bang music sungah mi aw luai ciah dang peuhmah, thu dang peuhmah kingaihsun man lo. In a nuam mahmah ei. In a US lam pan in a Anonymous ka ci mai ding hiam khat in a 40 ong pia. In a tua khit teh ZNTV Pu Sawm Lian in a 100 ong piak bei. Kuaite khutbetna tawh ong muaksak dih vo. Nang le kei share na hang le nang le kei i pankhopna hang in a US pan in a tuni tak bekbek in dollar 1600 Zomi Global Zomi Lengthe a pai dingte a ding ki fund ki raise zo mate. Hi teng khempeuh Pasian thupha hi bek tham lo in a, Aussie pan in a 770 kingah lai. Tua khit teh Malaysia pan in a RM 100 kingah ahih man in a, dollar in a tuat le hang pen dollar 2100 val khawng hi ven cin mate. India in hi leh 17400 le tul, 1,74,400. 74,300 kim maw, about maw te. Tua za kingah ahih manin ah hih teng i ngah theihna, Zomite kithutuak a i pankhopna hi ei. Guaite khutbetna tawh muak ziahziah ni ei lai pa, Zumam ten maw te. Comment ah zong a nuai ah na atsak ziahziah bo, Zomi, Zomi. Tua khit ciangah Global Zomi Lengthe, na ngaklah huai mahmah hi ei maw te. Ina nakpi takin ah lungdam ei, kei zong tuni ah ZNTV Pu Sawm Lian in ah hih program ah maw te, hong pauansak ahih manin nakpi takin ah lungdam ing. Hih ci bangin ah lasiam tampi tak le, ya, Pu Go Hau te a kipan i late hoih i sak luat, Pu Nun Lian te tawh maw te, hih Zoom ah tukhawm kha ka hih manin ah nakpi takin ah angtang ing ei. Zomite i omna ciat ah Topa'n thupha hong pia hen aw. Lungdam ei. Tua kikal in ah maw, sum a pia nuam laite June kha ni 10 dongin ah kilet kha, kisang lai ding hi cih maw. Ina MC lam pan hong zasak phapha ing in ah, a cin deuh nadingun maw te, hih live en khaten, ya, a pia nuam peuhpeuh Pu Sawm Lian na contact un cih maw, tua hong gen ning in ah, tu-in ah Pu Sawm Lian sam ning in, aman a gen nop bangbang gen hen la, tua mah a man khit ciang Sia Stephen Van Mang i hun tawp lungdam kohna tawh i hunte mansak ni maw. Aw, si panin a kibehlap om lai ei, na khawl pak dih vo, hong sim lailai phot dih ning ei. A piakkhiatna zong khawl thei lo, a la ngaih i nuam i sak dan a piakkhiatna zong a kikhawl thei lo hi mai ei maw te. Ziahziah hong gen lai vet ning in ah. Pa Ong No, Melbourne in ah dollar 50 kamciam. Khutbetna tawh hong muaksak dih vo, OC te a zong khutbetna na sa thei thei hi na maw te. Tua khit teh Tang Paul Pau Neih in ah dollar 50 mah kamciam in hong pia leuleu in ah khutbetna tawh hong muaksak leuleu vo. In ah a ban ah Pa Tuan Siam in ah Melbourne panin ah dollar 50 mah hong pia leuleu ahih manin ah, hih zong 150, Australia dollar 150 hong kibehlap ahih manin ah khutbetna tawh muak leuleu dih ni ei. In ah na ngaih kik uh ciang zong maw te, na piak nop vua le na piak khak nai kei vua le, hia Pu Sawm Lian tungah na pia thei lailai hi uh teh cih zong kigen phapha ni ei. Lungdam ei le. Ka lai sai guai, nuam ei maw te, tuni ziahziah mai. In ah i kipat tu lam bel themkhat i lai hong bang khat pian in ah, tua teng le i kipat thak ciang bel nasia lua maw. In view la tam ei. Lasate la thupi, lasate la siam thei, thugente la thupi thei maw tawh. Sum ngahnate zong kibehlap to ziahziah in ah, lungkim huai mahmah ci ni a, diakdiak in ah lungdam kong ko nop a tuni in ah maw tawh. Hun hawmthawh tampi kawmkal ah, MC hong sepsak khit teng ah, Siama Lui Suih Lun maw, Ni Neu Suih Lun. Tua khit ciangin ah hih teng ah Pi Lu Lun. Tua ciangin ah media hong sepsak Pi Lu Lun, innkuanpih pa Pu Pa Mung maw te. Amau teng diakdiak in ah, amau teng diakdiak tawh nakpi takin lungdam ing. Tua ciangin ah, hih vai ding a maw tawh, zahtak huai tak a hong kihel i chief guest teng maw, hia Pu Sawm Lian te zong in ah, hih teng ah Pu Go Hau te, Sia Stephen Mang te a kipan maw tawh. In ah, ding tung a hong tho maw tawh, hia Muangpi te a kipan maw tawh, hia India pan Pu Nun Lian te, hih teng ah i zahtak, i sia, i mi masa maw tawh, i ute ci ni ei. In na vekpi tungah nakpi takin lungdam ing. Tua khit ciangin ah tuni in ah maw tawh, i sak le khang Zomite kah lei banga maw tawh, hih banga i kigawm tuah theih nadinga, i vaihawmna ah sum le pai, iksik het lo a hong piakhia ziahziah, Malaysia pan ahi zongin ah, Aussie pan ahi zongin ah, US gam pan ahi zongin ah, na vekpi tungah nakpi takin lungdam hong ko ing. In ah, den a i cih mah bangin ah hih Global Zomi Idol, tun bel Global Zomi Lengthe hi in ah, hih pen leitung bup maw tawh continent tuamtuam pana Zomi i lawmtenna teng a kigawm khawm hi in ah, hih dan lian pen i kim i pam a namdangte nei het lo hi ei. Zomite bekin i neih ahih manin hih pen angtan huai mahmah, hih bang i neih pen lungkim huai mahmah sa ing. Hi in ah, hih bang i neih mana i kigawm tuah theih manin ah, i kim i pam ate in ah nuam mawng sa le hong haza mahmah uh cih zong maw te, tua tuni in ah i phawk thak ding hoih sa ing. In ah, tuni a i hun zatnate sung panin ah, maw te, kipatna panin ah tawpna dong hong en mipite ahi zongin ah, tua hun zatna sunga maw tawh mi gen khelh hawm khelh, tu lakkhialh kong nei om le zong mipite a za ngai mipite in ah nong maisak ding uh cih mawte tua ngen nuam ing. In ah hih banga i mapan khopna te hang in ah Zomite in ah mailam hun ah kipumkhatna le ki-it semsem nadinga i neih nading hong hisak ta hen ci-in ah mawte tua tuni in ah mi vekpi tua lungdam kong ko kawm in ah tua teng gen nuam ing, lungdam peuhmah ei. Ken hong la suak ding maw Sui? In, themkhat, dena sianute zong gen khin in ah tuni ta kong pia man nai lo a, hih video en ang pia nuam laite a dingin mawte kei tungah ci ni ei, US gam sung amte kei tungah, Aussie amte a dingin ah Pu David Khup Son tungah, Malaysia amte a dingin ah Pu Banzal Kam No tungah ci bangin ah kipia thei ding hi mawte. In ah tu kha ni 10 i om omna gam i calendar tungtawnin maw, ni 10 June lai, sorry, June kha ni 10 ni ciangciang kipia thei ding a, tua ni sunga kingah khempeuh India gama om ZA phualpi a kikhak ding hi cih tua gen nuam ing ei. Kipia thei lai hi cih khat hong behlap nuam pak kei, lungdam ei, Sia Mang na hun ci ni a leh. Ei, thu tawmna thu nget kong neih ma-in ah, ken zong kam khat kam nih maw kong gen beh nop om pak in ah tua i fundraise na tawh kisai in ah, i mi pawlkhat in ah bang hang in ah hih i mi masate mate, i mi masate pahtawina pia ding hi hang a, bang hang in ah global committee in ah bang hang in ah a lamsa pa hi zong kisik lo hiam cih zong dotna khawng zong om kha thei ding ahih manin ah mipi theih dingin ah kam khat kam nih kong gen pak dih aw. In Global Zomi Lengthe Season 3 Grand Final pen awards piak ding tawh kisai in ah i legendary artist te cih bang i mi masate pahtawi nuam i hih manin ah ci-in mi list kigual suksuk in ah, musician, ahih kei leh singers, tua ciang la phuak ahi zongin ah, tua ciang vocal band cih bang ahi zongin ah, tua ciangin ah music ministry cih bangin ah tuamtuam in ah kikhen diudeu a, mi pen hong hon khat hong pha ahih manin ah tua tawh kisai in ah Global Zomi Lengthe, Global EC Committee in ah ci ni. Bang ciang huamsak ding hiam ci-in ah kikum in Global in ah a lamsap ding ahi zongin ah, tavuan a lak ding pen final ah musician ding, music hong tumsak ding teng khatna ah amau i lamsap le a kisap khempeuh sik ding cih tua meeting ah khensatna kinei. Tua ciangin a judge hong sepsak ding teng, tua teng zong makai, Global EC in ah mawhpuakna pan tavuan la ding cih, tua ciangin ah vocal coach hong pia ding teng cih bangin ah, tua dan in ah kiseh in ah, tua ciangin ah contestant khempeuh pen ei i local ci ni, ei i branch tek a, gentehna Zangkong bang ahih leh, Kawlgam pan hong pai ding bang ahih leh, Kawlgam Zomus in ah contestant teng i lamsap ding teng tavuan la ding, mawhpuakna la ding. Tua ciangin Kawlgam panin ah Lifetime Achievement Awards a ngah dingte, a ngah a sang kha dingte zong Kawlgam Zomus in ah mawhpuakna la ding cih hi. Tua dan khat a kiseh ahih manin ah, ei i local, ei i branch tek a tavuan ding dan hong suak ahih manin ah tua hang a tun India pen i awards piak ding pen thum le li hong hi ahih manin ah tua tawh kisai in i contestant te zong li hong pha lai, tua bek tham lo in ah judge, tua hong phak teng tawh ZA in ah i tua dan tawh hong hih ciangin ah i fund haksatna tuamtuam om manin ah tua tawh ZNTV tawh hih bangin ah na a sem khawm a, ZNTV te i deihsakna hang mah tawh hih bangin ah a vai a sai hi hang cih maw, tua mipi in ah i telkhial loh ding cih le, bang hangin ah i mi masate hih dan a pahtawi a, bang hangin ah vek a khava zo lo hiam cih, khava zo lo cih lam hi lo zaw in ah ei branch tek pan a tavuan lak ding dan a seh, ei a dan mah a kiseh gai ahih manin ah, ko zong Zangkong panin ah tua dan in ah, ei teng mah tungah fund a kidong hi maw, ei teng mah tungah tua dan a Zoom tawh a kidong ahi lo hangin ah tua teng mah i makai teng mah a kiphu kei in ah, global a sum a kiseng ding pen dollar 70,000 pan 80,000 kikal fund budget a kigel hi a. Tua teng mah zong hi tangin i makaite, U Sawm Lian te, U Sawm Lian te mah maw. Tua ciang hi tangin Pi Lulun te cih ahi zongin Pa Mung te kuamah peuh mahmah zong a mimal mahmah uh a pa tek uh hi maw. Tua a pa gai tek uh hi. In ah dollar 2,000 maw, 1,000 maw, 500 maw cih panmun a la diudeu tek uh hi in ah. Ahi hangin ahi dan a Zoom tawh hong kihih khe kha lo bek hi a. ZAA in zong kisuangtak nading ahih kei leh ZAA aw, se deuh aw, hih dan a mipi muhna a hih dan a live a Zoom tawh hih khia cih dan khat ahih kei leh kisuan bawl maw bang maw khat a na na neih kha khel loh ding uh cih zong ZAA tungah hong gen beh nuam hi ing maw. Tua ken tua teng pulak kik hi ning in, lungdam kohna thungetna kidang nei ning maw leh. Hehpihna tawh kidim Pa Pasian, nangmah in a ko na tate Zomi dingin a nong bawl a, minam khat dingin a nong bawl manin nangmah hehpihna kote tungah Topa nong itna ka theih manun nakpi takin lungdamin na min siangtho hong phat ung. Topa Pasian, ko Zomite ka minam sung uah ka khantoh theih nadingun ko mah hanciam kei le ung, kuaman hong hanciampih lo ding a, ko mah tha kipia kei le ung, kuaman ah Topa hong lamto lo ding ahih manin, ko le ko mah Topa hanciamin minam sungah Topa, ka minam sungah lasak siamna a nei, talent neite lapsangna, upliftment nasepna a nei dingin Topa a beisa kum 10, kum 15 in ah ka na kipan khin uh a, tuni dong Topa nangmah hehpihna tawh maban zomto thei lai bek tham loin picing lam manawh semsemin ka nasepnate uh zong nangmah nong hehpihna hang mah tawh Topa khangto semsem, picing semsem, tangzai semsem in ah nong ompihnate ka muh manun nangmah nong hehpihna hi ci-in lungdamna kong ko uh hi. Tunin zong Topa, India panin ah Topa aw, ZAA makaihna le ZNTV te i deihsakna le Topa vaihawm siamna tawh hih bangin a fundraise na hun nuam takin a nong gualzawhpih manin nangmah hehpihna hi ci-in lungdamna hong ko ung. Pa Pasian, sum le pai, neih le lam hong piakhia na tate zong nakpi takin a lungdam ung. Neih val lam val hi het lo in ah ka minam uh a dingin ah Topa minam zun nuam, ka minam uh puah nuam in ah Topa hih bang a piakkhiatnate uh in manpha ka sa uh a, Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa nangman na na phungvuhsak semsem inla, piakkhiatna i thupha Topa a kinengneng, a kitattat, a tit, a kidim kik ngiat na thupha tawh nong phungvuhsak dingin na hehpihna kong ngetsak uh hi. Hih a ngah kha zang kha ding India panin ah ka sanggamte uh zong Topa thupha hong piaksak ngiat inla, aw Topa Pasian aw, hih hangin ah, aw Topa Pasian, ka minam sungah kipumkhatna khang semsem henla, Topa lawng khat a luankhop theihna lungsim, aw Topa Pasian aw, ka lungsim ka ngaihsutnate uh paikhawm ngiatin luangkhawm ngiat a Topa, khau bang hi la kihualkhawm a etlawm taka Topa, aw kalsuan khawm, mapang khawm, vai a sai khawm, zing vai a hawm khawm na tate ka hih semsem theihna uh ahih theih nadingin thupha in hong kaisak ta in ci-in na hehpihna kong ngen uh hi. Tuni hong kihel kha kuamah peuh zong Topa ka lung uh dam hi. MC hong sepsak ahi zongin, fund hong raise sak na tate a kipan kuamah peuh Topa nangman na hehpihna hang hi ci-in lungdamna hong ko ung. Mailam ah ka minam uh a dingin ka kizat theihna uh in Topa, hih ciang hi a, nangman hong phungvuhsak inla Topa, na thupha tawh Topa nong tuam ding kitangsam Topa Pasian, gimna tawlna Topa, thabeite khempeuh zong Topa nangman hong sik, hong dim kik inla, mailam ah nangmah hoihna tawh Topa nong kalsuanpih, nong ompihnate hong musak to zel a, aw Topa Pasian, ZNTV nasepna mahmah zong nong phungvuh semsem lai nading le ka minam uh a dingin ah sum le pai tampi tak Topa hawmkhia khin, zekkhia khin ahihnate uh Topa ka mu uh a, aw Topa Pasian, ka minam uh a dingin tam sem mapang zo lai dingin, aw Topa Pasian, ZNTV Pu Sawm Lian nuntakna mahmah, thawi thatang mahmah, idea ngaihsut theihnate a kipan lamdang in ah Topa nangman na ompih to lai in ci-in na hehpihna kong ngetsak uh hi. Tuni ka vai uh nong gualzawhpihnate hang a lungdamna ko in, mailam ka neih lai uh hunte khempeuh ah a muibun sem, nangmah ompihna ngah sem, nangmah kithuahpihna a tel sem na tate hong hisak a, ka minam sungah Topa nuam a sa semsem na tate ka hih theih nadingun le Malaysia Grand Final ciang dongah Topa nangmah angvanna le nangmah kithuahpihna lamdang nong tunsak nading lunggulhin, i deihnate khempeuh gawmkhawmin hih ciang nong gualzawhpihna lungdamna ko in, sihna pan gualzawhna vangliatna tawh thokik ka Topa Jesu min suangin lungdam ko in ah na hehpihna kong phat uh hi, kong biak Topa Pasian. Amen. Lungdam mahmah ei, Sia Mang. Lungdam ei. Nuam ei, nuam ei. Lungdam mahmah ei. Lungdam, kipak ei, lungdam ei. Tenga US lama omte, Pi Lulunte mahmah zong thupi sa lo mahmah ing. Zan sawt peuhmah ta dih ven, nui siusiang mate, maitai siusiau sa a. Hong veina uh thupi lua maw, nak thupi lua maw. Sia Mang a nupa ua. Amau kiang nai 10 sat pan e. 17 tai. Ko kiang 10. Nai no, ta kan ne nai sam keu ngei. Lamka te zong na gil uh kial lo ta di hi ve aw. Ni tak bel a khawmpi na, India sum lakh 2 a ngah dan hi a ngei mate. Oh, India sum lakh 2 maw. Lakh 2 kim ci ni maw. Thupi lua. Dena, thupi lua. Dena kei ngaihsutna bel Delhi pana Kuala Lumpur pen 200 pan 250 kim in dollar. Mi 11 a ding pen 2750 bang kisam e. Lamka to Aizawl, Aizawl to India pa nai lo. Hina 2700 bang kisam hi maw kai ciang a. A tua bek level lungkulh huai sa bek ma kei bang. Media pu i live i khak na ia. Zingkhua zankhua a giangmawh gamva aw, kei bang zuansial na hiam? Nang ngaih no ngai a nau bang kap na hiam? Zuansial a mau na hiam? Hi zong zal hun tung ngai mit sing loin kei khua val zel ing e. Zuansial pengpelep zancin maumau ken ka zuansial tam na ding. Ngai mit sing thei lo giangmawh nang bangin kei khua val zel ing e. Hon sel lo aw tun le zua cin le tuai kei lungzuan kan sang hi. Kei ka sin lai a ni gen lungtuak a len lai ngil ni om diam. Sanggah sin lai hong phong pengpelep aw lungzuang maumau kei ni. Zuansial pengpelep zancin maumau ken ka zuansial tam na ding. Vai mit sing thei lo giangmawh nang bangin kei khua val zel ing e. Gamva zai dei oi siam pengpelep aw lungzuang na bang ta in. Kei zong zuansial lo mai mit sing tang e zalmang ngai mel munin. Sianin hon siam dia lungtuak ngai no tawh dawn bang kituak ta ning. Zuansial pengpelep zancin maumau ken ka zuansial tam na ding. Vai mit sing thei lo giangmawh nang bangin kei khua val zel ing e. Zuansial pengpelep zancin maumau ken ka zuansial tam